Hello, hello. Dam maw? ZIUS Talk Show le Zomi i minam min tawh hong muak hi ngei. Tuni January kha 30 ni, kum 2021, kha masa a bei kuan lam hi ta in, Zomi Innkuan USA vaihawmna tawh ZIUS Talk Show, ZIUS Media lam a panna ZIUS Talk Show a 24na holimna a nei dingin ah hong kithawi ung. ZIUS Talk Show a hong en a kuamah peuh, sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om laizom u le nau kuamah peuh cidam lungnuam takin zing vaihawm zo dingin hong lamen ing. A beisa hun a tha hong piate le tuni live a hong en u le nau laizom a kuamah peuh na hi uh zongin, mailam hun a video tawh hong en kik ding a kuamah peuh a masa in lungdamna tawh hong muak ing. Ngeina mah bangin ZIUS Talk Show a 24na sungah ZIUS Media pana hong kiseh ahi ZIUS Talk Show tanu teng hong kithawi kik ung in, ahi zongin ko tanu teng lakah nih le thum pen dam lo ahih manin ah amaute thungetna tawh i phawk a, ko a om thei tengin ah vai hong ding hi ung. Tulian laitakin keimah moderator panmun tawh ka hi zongin, tanupi media tanupi pa Pu Joseph Lian Bawi ahi zongin ah, commentator ahih kei leh panelist le mapangpi Dr. Do Khup ahi zongin, tulian laitak ZIUS a ED panmun na len kawm commentator ahih kei leh panelist Pu Suanpi ko teng hong kah ung in, den ciang lawmte khat le nih zong hong kah lai ding uh hi. Khat le tuni ngeina mah bangin a masa in ah hun gel nadingin ah ZIUS kipawlna maban kalsuannate le ZIUS kipawlna thu, ZIUS kipawlna tangin ah Executive Director Pu Suanpi in ZIUS Talk Show hong en a kuamah peuh tangpi tangta ding a theihhuai thu le late pulakna tangkona hong nei masa ding a, tua khit ciangin ah ngeina mah bangin hot topics, current affairs lamsang ah tutung i gen ding bel thu le la tampi tak om in, a masa in ah US gam sungah political news ci-in ah a nunung pen ZIUS Talk Show in bel President a thak, President Biden inauguration a kibawl khit deuh hi in, tua khit zawh hi a nih veina suak in, tu kikal thu bang thu bang lam hiam cih mah tawh update ahi zongin, leitung bup ah a lang ahi COVID-19 vai tawh kisai update ahi zongin ah Dr. Do Khup in ama i kaikhop zah, ama i theihtan hong hopsawn dingin na kicial ung. Tua mah bangin tulian laitakin hot topics mahmah ahi Zomite tawh kisai veve Kawlgam politics, a diakin tu sung mahmah, tuni mah dong ahi Kawlgam ah Kawlte pau le aana a kiteng ding hiam i cih mah tawh, military in ah state power a lak sawm hiam cih tawh kisai ahi zongin, a sawt lo in ah government thak a ding ding ahih manin tulian laitak thu tampi tak piang ahi te, hih vai tawh kisai zong a lunglut huai le a holim huai kha ding cin na tel in, hih thu a hong sut masa dingin ah Pu Suanpi na cial ung, a na kicial ung. En tua mah hot topics bek hi lo, hih i ngeina mah bangin holimna sungah Zogam politics le Myanmar politics i cih i neih mah bangin hih thulu mah zong a ban zom suak thei ding hi hang cih a masa in ah tuni hun gelna hong pulak masa ing ei. Hih holimna pen kal nih hala kibawl hi in ah, ahi zongin nungkal sunga kibawl ding pen ZIUS in board meeting nei ahih manin ah kal thum hong kihel to suak in, tuni cidam takin ah a kipan thei suak i ciang, nungta Pasian tungah lungdam ko kawm in ah i lawmte a sam hi ni. A masa in ah Zomi Innkuan US a kipawlna tawh kisai thu le late hong sut dingin Executive Director Pu Suanpi zahtakna tawh sam ing ei. Pu Suanpi, nang hun nong zang ding hia? Lungdam ei le. In Zomi Innkuan USA tawh kisai thu pulakna ahi zongin, Zomi Innkuan USA i thu kikupna ahi zongin ah, a hong en, a hong ngai US gam sunga om ahi zongin leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh i Topa Pasian in ama hehpihna tawh, itna tawh, cidam ludamna le hehpihna thupha a kuam a kim tek tungah hong tungsak ta hen ci-in ah a masa in ah na khut uh hong len nuam masa ing. Zomi Innkuan USA i cih pen lam khat panin ci lehang community organization zong kici thei a, ahi zongin ah lam khat panin ci leuleu lehang zong Zomi nam vai, ahih kei leh Zomite i minam ahi zongin ah, Zomite i ngeina vai ahi zongin ah, Zomite i mailam ding vai ahi zongin ah, Zomite tawh kisai khempeuh a van dinga, ahih kei leh a maphu dinga a kiphuhkhia ahi mah bangin ah Zomite tawh kisai in ah Zomi Innkuan USA in ah mapanna khempeuh ahi zongin ah nasep silbawlna khempeuh ah, ama i sep theih zah ciangciang in ah madawngna ahi zongin ah panpihna tawsawnna ahi zongin ah a tawntungin nei lian hi cih tua a masa in ah Zomi Innkuan tawh kisai i theihsasa khat reminder hong pia kik nuam ing. Khat veivei zong Zomi Innkuan USA pen lam khat panin ci lehang mi pawlkhatte a dingin ah, thupi muh ahih kei leh thupi san mahmah i hih manin ah Zomi vai khat peuh om leh Zomi vai khat peuh ahi zongin ah khat peuh om leh Zomi Innkuan USA in bang sem maw bang sem lo hiam cih i lungsim ah om baih mahmah hi. In tua hun takteh khat veivei i phawk kik dingah Zomi Innkuan USA pen kumpi bangin ah aana ci ni, authority ci ding maw, power ci ding maw khat a nei, hih jurisdiction ci dan khat in ah a nei a thu kivaihawm kimakai hi lo ahih manin ah khat veivei mipite i deihdan, mipite i sepsak ut dan khat veivei a kisep zawh lohna zong om thei ding hi. Ahi zongin ah Zomi Innkuan USA in pen ama i sep le bawl ding khempeuh pen Zomi tawh kisai ahi zongin ah ama i mun panin ah ama i kongkiu panin ah ama i mapan theihna khempeuh sem hi cih, a masa i theihsa bangin ah gen kik nuam hang. Tua mah bangin ah Zomi Innkuan USA in tutukin zong, i Kawlgam ah COVID-19 tawh kisai a hong lang kik mahmah ahih manin ah tua tawh kisai in ah a diakin ah Tuithang khua bang lockdown ahi zongin ah Tedim khua sungah COVID-19 tawh kisai positive tampi om cih zak tak ciangin ah lunghimawhna tampi kinei in Zomi Innkuan USA in bangbang ahi zongin ah ei zong mapan kul ding hi cih lungsim kinei ahih manin ah mapan nadingin ah kigel hi. In tua tawh kisai in ah Zomi Innkuan USA in ah bangci bangin ah mapan mapang ding hiam cih a kingaihsut tak ciangin ah Kawlgam sungah hih Tuithang le a khuakim khua giat khua kua khua 10 tengah Zomi, hih COVID-19 tawh kisai in ah haksatna a tuak mite i huh zawh nadingin ah mapanpihna khat nei ni cih thukimna kinei in tua tawh kisai in ah ZCRC a kici, Kawlpi a om mate, tua tawh kizom in ah tua tungtawn in ah huhna sum teng 15 kipuak in ah, tua pen hih Tuithang khua tawh kinai khua 10 kim ah ahi thei zah in ah COVID-19 tawh kisai dong tuak mite, haksatna tuak mite huhna piak dingin ah Zomi Innkuan USA in ah huhna puak kinei hi cih tua khat, lungdamna thu ahi sam loh hangin ah Zomi Innkuan USA i mapanna khat hong pulak nuam ing. Tua tawh kizom in ah Tedim zato ah, Zomi, hih COVID-19 tawh kisai in ah a duty te ahi zongin ah, tavuan ciahte ci ni a Kawlpau kawm le hang. Tua tawh kisai in ah mite gim mahmah ahih manin ah cihna tawh kisai in ah Tedim zato a COVID-19 tawh kisai sul le zan a a en mite huh theih nadingin ah ci in ah Kawlgam sum teng 10 tawh kihuh in ah, amau i a kisapna bangin ah Tedim zato a om COVID-19 a ngah mite, a en a cing a kem mite a huh theih nadingin ah, Zomi Innkuan USA in hih theih zah in ah panpihna kipuak hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit takteh Zomi Innkuan USA in minam vai tawh kisai in ah hih theih nadingin ah, panpih theih nadingin ah ci-in ah, Zomi Nam Ni i cih pen Zomite adingin ah i minam ciaptehna khat ahih mah bangin ah Zomite adingin ah a thupi ahihna zui-in ah Kawlpi Kalaymyo a om ZNCM a kicite tawh Zomi Nam Ni bawlkhop theih nading, bawl theih nadingin ah panpihna teng 10, Kawlgam sum teng 10 kipuak in ah, amau Zomi Innkuan USA i tup le ngim khat ahi, Zomite i mailam a ding ahi zongin ah, Zomite mite in hong theih nading ahi zongin ah, Zomi Nam Ni ciapteh theih nading ahi zongin ah, a hanciamna uh Zomi Innkuan USA tawh mapankhopna kinei hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Zomi Innkuan USA in ah Kawlgam sung ahi zongin ah, India sung ahi zongin ah, a cimawh mi, ei bangin ah a cimawh mite ci mai ni, in ah mite huh theih nadingin cih lunggulhna kinei in ah, Zomi Innkuan Delhi panin ah gentehna in ah gam thumna a lunggulh ahi zongin ah, ahih kei leh cimawh dong tuak a omte i belh ding, belh theih ding ahi zongin ah, Zomi Innkuan New Delhi in ah zumsap in ah, tua mun ah Zomi New Delhi a omte a huh thei dingin ah kipawlna om ahih manin ah cihna tawh Zomi Innkuan New Delhi in ah zum a sap theih nadingin ah cih tua India sum in ah 50,000 amau i zumsap nading Zomi Innkuan USA in ah panpihna kinei in ah, Zomi Innkuan New Delhi huam sunga om Zomi khempeuh panpih theih nading, huh theih nadingin ah mapanna kinei hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua banah Zomi Innkuan USA in US gam sunga om zong, US gam sunga zong ahi thei zah in ah mapanna kinei in ah, ei mite sungah hi zongin ah, Zomite sungah hi zongin ah, a diakin dongtuahna, ahih kei leh luangphamna mate in i kipanpih theihna hi, i theihsa tek ahi genvai tawh kisai in ah zong mapanna kinei hi cih tua zong hong gen nuam ing. A diakin ah i COVID-19 khit pen Zomite ahi zongin ah, Zomi sung mahmah ah zong COVID-19 in hong nawk kha, hong phukha ahih manin ah tampi takin ah i nuntakna kisuplawh, ahih kei leh Zomi Innkuan USA huam sunga om Zomite in zong hih COVID-19 huhau in ah natna satna tampi kithuak lawh in ah, leitung nuntakna a bei lawh zong tampi ki-om ahih manin ah tuate dahpihna tampi kinei hi. Tua dahpihna bek tham lo in ah Zomi Innkuan genvai kipawlna tawh kisai in ah, genvai ah hong lut mite luangphamna kinei in ah, a diakin nunga hih Zomi Innkuan USA talk show i neih khit zawh, tuma kal thum lai ci ni, tuma kal thum lai pan a tuni ciang, tu kikal pen a hong nusia hi. A diakin ah genvai kipawlna sunga a hong lut Pa Cin Lian Sum, Tulsa, Oklahoma, kum 57 in January kha ni 9 ni in ah hong nusia in ah dahpihna kinei hi. Zomi Innkuan USA in dahpihna bek tham lo in ah luangphamna kinei in ah, luangpham nadingin ah dollar 15,000 le pakkual tawh khakna kinei hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Pu Vung Khua Cin in ah kum 71, January kha 16 ni in ah Georgia panin ah hong nusia in ah Zomi Innkuan genvai kipawlna member khat pawl lut mi ahihna zui in ah genvai hamphatna 15,000, dollar 15,000 le pakkual piakna kinei in ah dahpihna pulakna zong kinei hi cih tua hong tangko nuam ing. Tua ciangin ah Pa Do Thawn Mang, kum 54, January kha 21 ni in ah Georgia panin ah hong nusia in ah amah zong i genvai kipawlna pawl mi ahihna zui in ah genvai hamphatna, luangpham hamphatna le pakkual tawh khakna kinei hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Pu Vum Za Kai, Washington DC area panin ah kum 81 in zong hong nusia in ah, January kha 25 ni in hong nusia in ah, genvai sungah, genvai kipawlna ah pawlmi ahihna zui in ah, genvai ruangphamna 15000 le pakkual piakna kinei hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah pawl sungah a hong luh lo mi pawlkhat zong hong nusia om a, tuate zong Zomi Innkuan USA in genvai kipawlna a hong lut loh hangin ah, dahpihna pulakna ahi zongin ah, pakkual piakna ahi zongin ah, a kilawm a kituak bangin ah kinei hi cih tua zong hong gen nuam ing. In tua tawh kisai in ah ka lunghimawh gige khat, ahih kei leh ka lunghimawh, ka lungsim a om mahmah khat in ah, USA a omte ahi zongin ah, mun tuamtuam a om Zomite in ah, hih hun sungah sihna kinak tuah mahmah cih khat, data zui in ci ni maw, a nambat zui in ah kimu ahih manin ah lunghimawhna tampi om hi. Tua ahih manin ah i omna mun tek panin ahi zongin ah Zomite adingin ah, thungetna ahi zongin, i kikep theihna lam ahi zongin, ei cidam nadingin ah i kikep theihna zah in ah i kikep ding zong hanthotna hong nei nuam ing. Bang hang hiam cih leh tu, a beisa kum 2020 July kha panin ah tu hun ciang January kha 2021, January kha ci lehang kum, kha guk maw, kha guk sungin ah USA gam sunga om genvai kipawlna a a hong lut pawlmi bekbek pen mi 30 val maw, mi 30 le 40 kikal in hong nusia khin mawk ahih manin ah, a data zui in ah nakpi takin ah tam hi cih tua, a dahhuai mahmah hi cih tua hong pulak nuam ing in, hih pen ei mite ahi zongin ah, mihing hat thu tawh ahi zongin ah, a kikhawlsak thei lo zong hi mah, a kidaisak thei lo, a kivengsak thei lo zong hi mah, ahi zongin ah thungetna i hih theih zah in ah mapang ni hang in ah, tua mah bangin ah i thungetna kawmkawm mah in ah ei lam panin ah zong gentehna in ah cidamna tawh kisai in ah i kikep theih nading zah in ah i kikep tek ding cih zong Zomi Innkuan USA min tawh hanthotna a hong piak beh nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh kha guk sungin ah mi 10000 val, 10000 pan 12000 kikal a om lak panin ah mi 30 si, mi 34, mi 30, mi 40 si pen, cih pen a beisa hunte tawh teh in ah a kitam hong suak ahih man, a zah thum a zah li bang a kitam zaw ahih manin ah, a dahhuai mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. In tua tawh kizom in ah i genvai tawh kisai in ah genvai luangphamna ahih mah bangin ah Zomi Innkuan USA huam sunga om genvai lut khempeuh in a sawt lo in ah sumdon kik hong kul ding ahih manin ah i genvai tanute, i munmun a om i genvaite tawh kithuza in ah i piak ding ahi zongin ah hong kipulak, hong kitangkona zui in ah ahi thei zah in ah a hun lapin i piak tek ding cih tua hong gen nuam ing. In tua mah bangin ah Zomi Innkuan USA i term pen tu 2020, 2021 pen, January kha in ah board meeting, midterm board meeting kinei in ah, amah a term pen kum khat term ahih manin ah kum lang ciangin ah midterm kici in ah, midterm in ah Zomi Innkuan USA i board of director te i performance te ahi zongin mah tawh in executive officer te i performance te a sep zia, a bawl zia te uh ahi zongin ah, etkikna ahi zongin ah kinei in ah, tua tungtawn in ah Zomi Innkuan mailam ah, Zomi Innkuan USA in mailam ah bang sep ding, bang ci bawl ding ci ahi zongin ah, lunggulhna ahi zongin ah, kikupna ahi zongin ah, vision te ahi zongin ah kigel kik zel in ah, January kha in ah tu nungkal in ah Zomi Innkuan USA i board of director i midterm review khat na nei thei ung in ah, mailam ah zong i COVID-19 te hong ahi zongin ah, i khuahun te hong kihon zawh deuh leh, i sep i bawl ding ahi zongin ah, i makal, i Zomi Innkuan USA i kalsuan zia ding, sep zia bawl zia ding ahi zongin ah tampi tak gelna om hi cih tua pulakna hong nei nuam ing. In a tomkim in ah Zomi Innkuan nisim nuntaknate ahi zongin, ahi zongin ah Zomi Innkuan nisim kalsuannate ahi zongin ah, Zomi Innkuan nisim nasepnate ahi zongin mah ta, tuate khempeuh a tomkim in ah hih zah tawh a hong pulak hi ning cih tua hong gen nuam ing e. Lungdam ei, Chairman, Moderator pu. Kician mahmah ei Pu Suanpi. Zomi Innkuan USA kipawlna i ngimna bulpi ahi kei leh Zomi Innkuan USA kipawlna i phuhna a hang a thupi pen khat ahi. US gam sunga om Zomite khat le khat kikhual ding, kipanpih ding cih ngimna omna tungtawn in ah i mapan khop theihna ahi hi. Sihna manna i tuah ciang luang kiphamna pen nungta Pasian in zong thupha hong pia ci ding maw, hong panpih ci ding hiam? Tuni ciang dong i mipi sapih tampi takin mual hong liapsan hi mah leh luang kipham zo, mapang khawm thei manin lam khat panin ah dahna sihna sung panin lungdamhuai, lungkimhuai khatin ngaihsun ing. In, tun zong Pu Suanpi, Executive Director in tangko mah bangin a diakin US gam sunga om Zomite in i pankhopna pen thupi mahmah le mual hong liapsan i mipi sapihte i nusiat innkuanpih zi le ta, u le naute in zong i pankhopna hangin, khalum tuam ahi kei leh tha dim tuam uh ahih manin a sawt lo in ah i genvai sumdon hong kidon kik ciangin ah tangzang takin hanciam in ah mapang khawm ni cih keimah mimal min tawh hi ta leh ZIUS Board min tawh hong hanthawn nuam ing. Pu Suanpi in a gen, ZIUS kipawlna in a ngeina mah bangin kum cin khawmpi bek hi lo, midterm review ci-in kinei in, tua tawh kisai tawmkhat kong gen behnop ah, performance review pen ZIUS in a kinei tangtang hi in ah, midterm sungah performance review den takin kibawl a, i theihsa mah bangin leitung bup a pulna hong tung ahih manin, ei bek hi lo, a UN kipawlna dongah nidang bangin ah, bangci ding hiam, thahat takin a kikalsuan theih loh kawmkal ah ZIUS kipawlna i nisim maban a diakin genvai ahi zongin day to day business te mah tawh hih ZIUS media a kipan in IT lam nasepna, Zoom lam nasepna ahi zongin pen virtual office pan ci ni in a ngeina mah bangin kisem zo in ah, bangmah ci ding hiam, nawngkaina ahi kei leh thanem zong na om tuan lo in, den a, ED pu a gen mah bangin executive officers a kici ZIUS board in a cial tanu tapate ci ni in ah, inn lam pau in ah, hih a beisa midterm sungin ah picing takin mapang zo uh hi ci ka na review na uh hi a, a mapannate uh zahtakhuai, lungdamhuai, lungkimhuai le thangahhuai in amaute hangin Zomi Innkuan USA kipawlna ki-angtang bek tham loin, thahat mahmah hi ci tua pen ka review, final review suak in cin. Tua khit ciang Zomi Innkuan USA in board in ah hih maban tuamtuamte, maban pi pawlkhat ah mapang dingin committee tuamtuam kiseh in, tua mah bangin tua sungah a diakin gentehna in Youth Development Program bang ci leng, i lamen ngam zah sangin ah tua mun ah director a mapang mah tawh, Pu Dong No a kipan, khangno trainers te, manager te, trainees te mah tawh, en a kuamah peuh in tuni ciang dong kalsim, nisim nai tampipi, kalsim in a nai tampipi hun pia in ah, hih Youth Development Program ah thu na sin in, thu na kikum in, thu le la tampi hong van thei uh manin tua zong Zomi Innkuan USA a ding midterm review ah a thangahhuai le a diakin Typical kai Zomite sungah US gam a tung Zomite a dingin second generation ci ni in, ei ko pawl, ei pawl first generation in kituat leng, tuate a ding i minam itna le i minam a kipkho tawntung nadingin ah khamuanna le lungkimna, thangahna kinei hi cih tua zong ka review uh ZIUS talk show ah hong hawm sawn nuam ing. En tua mah bangin, committee tuamtuam ah mapannate banah hih ZIUS media pan a mapanna ahi khat ahi hih ZIUS talk show zong thangahna le lungkimna kinei a, board member khat le nih in bel bangbang hi leh committee member zong ahi kei leh hih tanute zong kilaih thei leng ci ngaihsutna a nei khat le nih omte hang a tamzaw in hih tam bei dong mah tu-a hong ko hong tukhawm teng mah in mapang lai dingin ah zong kideihsak zaw ahih manin ah tuni zong a hong tukik zo suak ung cih tua ZIUS talk show a hong en thang pia a kuamah peuh tungah hong gen nuam ing. Denin Executive Director Pu Suanpi in ah hong gen lian kei in, Ken hong kam lawt hi ning in ah, midterm review i cih mah bangin a beisa term lang sungah Zomi Innkuan USA a nunung pen mah tawh financial report zong accountant a kicial Pu Zo Tuang a kipan mah tawh treasurer pute hi ta leh limtakin hong bawl thei uh in, US gam sungah Zomite mapan khopna mah ahi i thahatna hong pulakte zong thangah huai mahmah hi. En gen nei na in ah tu lian laitakin Zomi Innkuan USA a diakin Zomi Innkuan USA pawlmite a diakin mun tuamtuam a Zomi Innkuan kipawlna makaite le tangmite le palaite na theih huai thu ah i financial sungah i thahatna ah i general account sungah US dollar 50,000 bang om in, relief fund zong kinei in ah tua zong pawlkhat om lai in, tua khit ciang Global Zomi Idol Fund zong a tuam in ah kinei lai ci tua khat ama hiah ZIUSA talk show te tungah hong kam lawt phei ning in a kisial kawm zong hi ning. Zomi Innkuan USA i strength mah tawh financial strength tua hi hen la. Genvai tawh kisai ah a tanupipa Pu Mun Mang a kipan Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam a tanute thahatna tungtawnin US gam sungah Zomite pankhopna tawh midterm review ka bawl laitak un ah financial strength in ah US dollar 150,000, 150,000 val kinei na hi zongin den ah Pu Suanpi hong gen mah bangin tu kikal sungin sanggam laizom pawlkhat in mual hong lepsan manin amaute luangphamna mi khat ciang in ah US dollar 15,000 ta bang tawh luang kipham ahih manin tampi tak hong kiamsuk vat mawk in, tua tawh kisai zong tanu tapate mah hong diang kik in ah mah hong pankhop ding in ah hite hi pangin ah a kihanthawn kawm leh US gam sungah Zomite i thahatna hong gen kawm leh Zo ZIUSA talk show hong etna kuamah peuh tungah nungta Pasian i Zomi Innkuan USA hong panpihna tha a pulak kawm le tha ngah kawm hi ngei. Tua khit ciang pawlkhat in comment sungah zong Zomi Innkuan USA in gam le minam ading na mapanna hong hanciam lai un ci-in den a Pu Suanpi cih takin a cian lai a om lai midterm sungah mah tawh ko i sep ding July kha kum 2021 kum July kha ciang pen i hih theih zah i mabante a lui omsate pa pangkhawm ding gen den a in Zomi movement ahi zongin Zomi political affairs lamah mapannate khahsuah loin mapan lai dingin a hanciam ding tua khat tasan sawm lai mahmah ung. I khuahun hong kihon kik nak a leh vai tampi hawm dingin zong hanciam ding tua lunggulhna le ngaihsutna kinei hi. Ahi zong i theihsa mah bangin Zomi Innkuan USA makaite hi ta leh kuamah peuh tanu tapate a mimal in va kuan thei lo, Zogam va kuan thei lo, gam minam adingin ah ama kipang direct lian in ah kipang thei lo ahih manin ei tangah mapang lawm le gualte kipawlnate a kisapa le Zogam tangvalte ahi zongin CSO ahi zongin khua kipawlna, khuanu khuapa kipawlnate i theih zah in mah panpih ding hi hang cih pen ko i ngaihsutna hi. Tua hangin ah zong kum sima kibawl Kawlpi khua ah Zomite i etteh ding le i ciaptehna khat hi. Zomi Nam Ni bang, Zomi Nam Ni bawlna zong tatsan lo a kibawl suak ding khuahun sia mah leh tatsan lo a kibawl suak ding kideihsak ahih manin ZNCM tawh a kipangkhawm hi cih tua khat zong hong pulak nuam ing in. Theihsa mah bangin US gam sungah Zomite in gam le man kihit mahmah ahih manin i neih val ahi lo, i neih sunsun pana i khenkhiat i general fund te mah tawh, tuate panin ah a kikhenkhiat teng tawh Zogam huhna pen denin i puan hong gen teng bang tu tungin ah a kihawmkhia kik zo suak in lungdam huai, thangah huai, sum le pai tawh mah pangkhawm US gam sungah Zomite tungah lungdam kawmin ah angtanna thu hong pulak ing. In tua mah bangin ah a sawt loin Zomi Nam Ni hong tung ding ahih manin i mun i mual ciat ah khuahun i hong piakna tawh kizui in gam le minam itna tawh Zomi Nam Ni bawlkhawm in pahtawi bawlkhawm, pahtawina bawlkhawm ding hi hang cih Zomi Innkuan USA le ZIUSA talk show panin ah hong hanthawn nuam ing ei. En khai leh Zomi Innkuan USA thu pulakna hong kimcing tua teng ci ni in, i agenda ci ni in ah i thulu i nei mah bangin hot topics ahih leh kai kei leh current affairs sungah US gam politics ci mai ning in ah a beisa hun in bel COVID-19 ahih kei leh presidential election cih dan politics White House lam pana thute ci-in amau Dr. Do Khup le Pu Thomas khenbawl in a gim loh nadingun ci-in tuni Pu Thomas hong kah thei lo ahih ciang Dr. Do Khup in a huam kim in ah nong share zawh tantan nang mawhpuak hi mawk ding hi, a vekpi in hun hong bup lak ding o ci-in na kicial ung in. Tua man hun hong lak nadingin ah Dr. Do Khup zahtakna tawh sam ing. Dr. Do Khup, hun hong zang o leh. Lungdam ei, moderator pu. Tua hi na moderator pu i cih dan mah bangin ah, Pu Thomas Mung hong om thei leh aman hihte hoih takin ah a follow up zaw hi in ah, ahi zong amah damlohna hang tawh hong lem thei lo ci ahih ciangin ah, a theih bangin ah gen leng in, i theihsa tek mah bangin ah USA gam ah kumpi kum li phalsial in ah kumpi thak kitelna om zel in ah, a lotdaw mahmah zong ci mai leng khen lotdaw pen seh thum sua seh khat ta in ah, out lotdaw pen kum nih hal a khat vei ta a kitel zel in, tua zong kum nih hal in ah, kua party in ah makaih cih tua pen a om zel hi in ah, i theihsa tek mah bangin ah, tua kum Congress pen kum nih sung pen Democrat te in ah hong makaih kipan ta hi in ah, President zong kum li sung pen Democrat te in ah hong makaih ta in ah, ni 10 bang a cing hong hi ziau hi. Tua hi in ah i deih zong i deih kei zong in ah, kumpi thak in ah mangpan thei ahih manin ah, buaina, kinialna tuamtuam kawmkal ah US gam pen bulkip mahmah cih tua i theihsa tek mah bangin ah zom thei man ah tua lungdam huai thu lam in ah ngaihsun ang in. Ahi zongin ah election in ah consequences mate a nungzui nei cih dan mah in ah party khat le khat amau i deih dan kibang lo in ah, Democrat te hong kah ciangin ah Republican te i a sepsa teng mate kumpi, President in ah executive order, ahih kei leh executive action ci in, amau i thuneihna tawh kisai i theihsa dan mah in ah Congress in ah law upadi a bawl hi in, ahi zong in ah a sepzia, a sepdan tawh kisai hi ta leh a diakdiak in ah foreign policy in ah gamdang tawh kizopna pen leuleu pen executive branch ahi President i khutnuai a te in ah thuneihna tampi tak nei in, tuate pen a party President khat hong kah leh, a sep, a beisa hun a a sepsa teng pen executive order tawh kilaihkhia zel cih pen i theihsa tek mah hi. Tua in ah tu in ah President Joe Biden hong kah ni 10 sung in ah executive order pen 42 nei khin zo hi. Tua hi in ah, tua teng pen zong pan gengen leng hun zong sau leh ei i lunglut zong om khol lo ding in ah, pawlkhat pen en ding hi hang. Tua hi in ah executive order te a neih uh ciang, pawlkhat ten zong court kitun pah in ah, gentehna bangin ah, ni 100 sung deportation a khaktan ding khawng bang ci-a executive order hi pen federal judge bangin ah block khin cih dan khawng om zel maw in, a beisa hun ah zong President Trump i hun lai zong tua dan pen i zakzak ngeisa hi. Tua hi in ah Trump i a hun nunung ci mai leng President a zawh kuan sung teng a final a teng pen hoih takin ah sitsi kik nadingin ah thu pia. Tua khit ciangin ah i theihsa dan mah hi, President Trump Republican te hun lai a Paris Agreement ci-in ah climate change ci-in ah khuahun kikhelna vai tawh kisai kithukimna pen tua pen President Trump hun lai in ah US te pen a kipawl lo hi in, tua zong pen tu in ah kipawl kik nadingin ah executive order kipia khin. Tua khit ciangin ah Muslim a tamzaw, Muslim gamte le Kawlgam cih dan, Nigeria cihte pawl tua visa khaktan tawh kisai pen President Biden in ah amau i Secretary of State mate, tua amau hi gamdang tawh kisai, enga yuanzi ci ziau leng tua yuanzi pa i tungah ni 45 sung maw, i visa processing, visa bawlna lam tawh kisai pen hong en pha in ah, Muslim ahih hang cih dan in ah, visa kipia lo cih bang maw, om maw, om lo maw cih hong kan pha inla ni 45 ciangin ah thu hong puak kik in cih tawh kisai mate tua pen proclamation mate tua pen pulakna nei tua hi in, a visa ban khempeuh pen bel 100% a lumlet lian cih hi lo a, review kikna ni 45 nei in ah tua i dungzui a pen amah henpha kik ding cih dan suak hi. Tua khit ciangin ah federal maw hih bahu a sui ah i a neih ahi inn teng zum inn teng ah pen mask thuah hamtang ding maw, muktuam thuah hamtang ding cih zong executive order hi, pia hi. Tua khit ciangin ah tu ciang bang ahih leh mi teng li bang hih COVID tawh US gam ah a si khin hi a, tengin zong ED pu in ah zong Zomite zong tampi tak mah hong si in ah lungnop lohna pulak mah bangin ah US gam ah zong teng li bang a val khin ta hi a, tua tawh kisai zong bangci a sepzia ding bang ding zong tampi tak pen bangci dia kipuahphatna dan in ah hong gen. Tua khit ciangin ah milip kisimna census tawh kisai in ah a beisa hun in ah undocumented immigrant ci in ah lai nei lo, lai tawi lo, bangci dia gam hi a pemtate maw, lai nei lo pemtate tawh kisai pen President Trump hun lai in ah sim loh ding in ah cih thu piakna a nei pen tua pen tua teng pen hemkhia in ah sim kik ding dan a hong suak ding hi. Tua khit ciangin ah hih Canada gam panin ah US ah hih pipeline ci in ah hih sathau crude oil maw, sathau a cian lai gas pipeline pi pen tai 1200 pen pipeline a om hi in ah, zo lai in ah President George W. Bush hun lai pen a kinei hi in ah hih Tulsa khong Texas lam dung pan maw, Canada panin ah tai 1200 bang tua sungpi in ah sathau company te a ding in ah bangci dia sipuai lianpi maw, Keystone XL permit a ci hi in ah tua pen Bush hun lai hi in ah Obama hun ciangin ah khak in ah Trump hun ciangin ah kihong kik ci dan in tu in ah President Biden in ah tua pen khak kik ding, zop thei lo ding ci dan hi in ah, bangci dia zia hun lai ah Indian te maw, indigenous Indian people te a gam a lei le hih tabawa lam tawh kisai maw, hih bangci dia khuahun le a tuamtuam a te dingin a nawngkai ding ci in ah Democrat lam te muhna hi a, Republican te in ahi le bel sathau to in ah sipuai hoih ding, sathau tawm man ding, gamdang pan lei kul, leina pen kibehlap lo ding ci dan in ah a muh uh in ah ahi zong in ah hih zong pen a cancel khin in ah a sep a sup lawh, a tan lawh zong tampi om ding, om khin ci dan in ah kiza hi. Tua khit ciangin a i theihsa dan men ah Democrat te lam ahi le LGBTQ ci in ah nu le nu, pa le pa, a kilen numei maw pasal maw ci kitel mel lote pawl i thuneihna teng mate Republican te hun lai a President Trump i ahi teng khempeuh zong lumlet kik in ah tua teng zong a huampi in ah tua teng ahi. Tua khit ciangin ah hih Mexico lam border wall ci in ah gamgi a khaktanna kulh ci mai leng tua teng zong a sum teng tua sunga a kizosiak nai lo, ai kei le maban hih nading in ah sumte, fund te zong pen tua zong pen lakkhiat ding in ah Biden in ah thu pia khin ta. Tua khit ciangin ah hih COVID hang in ah sangnaupangte in ah sum leibat te, amau i student loan maw, sangkah man tua zong pen kipia zo lo cih tawh President Trump hun lai in ah zong piak loh hang in ah kingah, tua khit ciang a tu zong khang lo ding cih tawh ahi hi in ah tua pen February kha khawng khat ah bei hi in tua zong pen September 30 ni a tawm pen dong in ah President Joe Biden in ah executive order tawh thu pia khin in ah September 30 ni ciang pen sangnaupangte hih federal student loan piak ding a neite in ah piak kul lo, a met khang lo ding cih dan suak hi in ah, ahi zongin ah Democrat te i a campaign promise ahih leh amau i geelna ahih leh sangnaupang loan neite in ah mi khat 10,000 ta bang map ding a cih, ahih kei leh pawlkhatte 50,000 ciang bang maisak ding a cih tawh kisai pen President Joe Biden in ah executive order tawh hih ding pen sang in ah Congress in ah mailam ah hong gel zaw ding in ah tua dan in ah gel zaw hi ci in ah zong news ah kikhah hi. Tua khit ciangin ah hih a nu le pa te zui a hong pemkhia lai nei lote DACA a cih tua teng i thu zong mate tuate i amau i bangci dia US a nuam taka a om theih nading, sangkah theih nading le hamphatna ngah nading cihte a kipan zong tua teng i tua Obama hun lai a hamphatna piakte zong President Trump hun lai in ah a kizom lo, ahih kei leh hoih takin a kigel lote zong aman zong President Biden in ah tua teng Obama hun lai dan mah in ah zop ding in ah tua zong thu pia ci. Tua tawh kisai. Tua khit ciangin ah ei tawh kisai zaw deuhdeuh teng ci mai leng in ah ei tawh kisai i hang zong mi kim tawh zong sam lo in ah food stamp tawh kisai zong mate SNAP benefit zong pen 15 ya khai nung 15 percent maw, 15 za ah 15 pan pen khan ci dan in ah federal i huhna zong khan in ahi food stamp tawh kisai pen federal pan zong huhna om in ah tua khit ciangin ah state ten zong amau i a behlap leh ci dan in Democrat state te in ah amau tam behlap in ah food stamp ngah zong tam zaw deuh ci dan in Republican state te in ah tam behlap lo in ah federal a huhna teng khawng tawh cih khawng tawh ahi ciangin in ah Republican state te zong food stamp ngah nading in ah khasum pen i sangsak zaw ci dan suak in ah ahi zong hi President Biden hun in ah Democrat te i agenda pi khat mah ahi hi food stamp tawh kisai pen 15 ya khai nung pen khat ding in ah tua zong thupiakna nei ta ci dan suak hi. Tua khit ciangin ah federal hi bahu nasemte in ah a tawm pen nai khat ciangin ah nasep man 15 ta ngah hamtang ding cih zong tua zong pen thupiakna nei khin ta hi. Tua in ah hi Democrat te in ah amau pen federal te i minimum wage ci mai leng a tawm penpen nai khat ah 15 ta ngah ding cih pen zong tua pen amau i genna mah in ah tua zong hong van toto ding in ah thu khat gen to ding hi. Pen a state pawlkhat ngiate bang New York State khawng bang ahi leh zong a state te i a sum a tawm pen 15 bang a koih hi a, pawlkhatte in ah state pawlkhatte Democrat state pawlkhatte in a state te a pen 18 cih dan tampi tak zong a khan om in ah ahi zong pawlkhatte ahi leh kei theihna ciangah tu laitak federal bang ahi leh pek sang hi leh 25 maw 35 maw khawng bek maw tua in Democrat te in ah 15 ding in ah tua pen amau ahi nop zaw sawt in ah tua Congress in ngel toto ding hi. Tua khit ciangin ah hi ngalkap sungah ngalkap a tumte sungah transgender ci in bangci dia numei le pasal ci a om mel lo ci mai leng maw te tua tawh kisaite pen hi numei mel bang hi na a zong pasal na hi ci dan te pawl ci mai liau leng maw hi transgender tawh kisai pen ngalkap a lut thei lo ding ci dan in ah Republican te hun lai om hi a, ahi zong in ah Obama hun ciang pha President Trump ciang in ah pawlkhat khaktan ci mai leng maw hi ngalkap diakdiak bang tua pen hi President Biden in ah hong phal kik dan suak in Bill Clinton Democrat hun lai tuma kum 20 kim pawl bang lai ahi leh Bill Clinton hun lai bang ahi leh Democrat te ahi a hi pen a pawten in ah phal lo in ah don't ask, don't tell ci in ah la dong lo ding, amau lah kigen khe lo ding ci dan hin amau pen transgender hi ci amau le amau kingen le lah kiphal lo ci dan hin. Ahi zong in ah hong kingen kei le zong lah nang transgender maw ci a dong lo ding ci dan in ah Bill Clinton hun lai pen don't ask, don't tell a kizang hin ahi zong hun pai toto in Obama hun ciangin ah suakta taka kiphal, President Trump ciangin ah kikhaktan, President Biden ciangin ah kihong kik ci dan. Okay. Tua khit ciangin ah President hun lai, President Trump hun lai mah in ah zong President Biden in zong Buy American Agenda ci in tua zong hong promote kik bilbel in tua pen a kibatna nam khat mang suak in in a mu ing. President Trump tawh a dang teng pen a kikel ki mah a bat hangin ahi munah hong kibang khat suak hi. Tua khit ciangin ah Trump i housing policy ci-in, Democrat te hun lai, Obama hun lai bang ahih leh i housing policy te ah, minority te cih dan a tuamtuam a, vai tuamtuam a omte pen, a diakdiak a Dr. Ben Carson i an sepna hi in ah President Trump hun lai maw. Tua hi in, mivomte mahmah in ah zong lungkim lohna tampi tak a gen hi in, ahi zong tun pen hi, housing policy, HUD a ci maw, HUD, Housing and Urban Development tawh kisai zong, tua a policy le law tampi tak zong, hong kikhel cih tua hi. Tua khit ciangin ah, ei i awk khat dingin ah, Asia te mate, discrimination hi COVID hangin ah xenophobia ci-in ah, Sente khawng ahi zongin Asia lamte ahi zongin ah pawlkhatte in ah hong target a mate, gette bangin ah, President Trump bang ahih leh China virus cih dan nengneng maw, tua dan nengneng om ciangin ah Asia mite hong kitargetna tawh kisai zong, President Biden in ah executive order tawh tuate pen, dik a sak lohna mate, gen in ah ama i Sydney ci Attorney General AG in ah zong hih teng pen, ki bang ci Asia hihna hang tawh, huatna hate crime mate, tua bang om loh nadingin le simualna om loh nading in ah ci-in ah Asian American te adingin ah a tuam vilvel in executive order om in hih pen, Asia te ahi, Zomi a kuamah takin a ki welcome tek dingin ah ngaihsun ing. Tua khit ciangin ah, Medicaid lam le i Obamacare cih zong pen, President Trump hun lai-in a kiphiat ciang ahi sam lo in ah pawlkhat kilaih a tuate zong pen, hong thahatsak kik nadingin ah, tua zong thupiakna nei khin hi. Tua khit ciangin ah Mexico City policy ci-in, nauphiat tawh kisai hi in ah ngamdang, kipawlna, nauphiat kipawlna, nauphiat counseling ahih kei leh vai khat peuh a om teng pen zalam US kumpi in ah, Obama hun lai khawng zong a huh in President Trump in ah tua teng pen, khaktan in tua teng pen President Trump i khaktan teng pen tun President Biden in ah gamdang a, nauphiatna kipawlna teng zong, huhna piak kik ding ci-in ah tua pen, gen in ah tua pen, Republican le Democrat te, muhdan, kikel kikna dan suak ding hi. In, refugee lam tawh kisai pen October kha in ah a neih zel hi in, President Trump hun lai in ah October 2020 ah pen amau i kum khat a maximum mate admission cap ci-in a sanzah ding pen 15,000 a koih hi in nung kum a. In ahi zong President Biden te i hun ah pen, tua pen laih kik thei ziau ci om lo in ah tua pen October kha ciang in ah tua pen amau hong propose ding dan in ah, kei tel dan hi in. A campaign promise dan ahih leh bel President Biden in ah 125,000 lak ding dan suak in President Trump in ah 15,000 hi in ah, mai kum October kha ciang 125,000 bang a campaign promise na zui a hong khan leh pen, tampi tak a zah tampi tak a khang ding dan suak in tua pen tu laitak pen executive order zong om thei nai lo in tua pen, tua October kha khawng ciangin ah State Department in ah hong propose ding dan in ah tua pen kei tel dan hi in. Tua mun ah pen, Kawlgam mi, Zomite, Malaysia, Thai lam a te kihel ding maw, kihel zo lo ding maw, bang ding maw cih pen tawmcik saw lai deuh maw, ahi zong, lamet om zaw cih dan suak hi. Tua khit ciangin ah, President Biden in ah a speech ci mai leng, a genna hi leh hih, federal bahu i mawtaw khempeuh pen, electric vehicle, EV tawh laih ding cih dan hi in. 645,000 bang federal in a nei in tua teng pen electric car tawh laih ding in tu laitak pen 4,000 val deuh khawng bek, electric car hi a tampi tak a kilaih ding dan suak in, 4 billion val bang pen tua mun a kizang ding dan suak in a diakdiak a USPS maw hih sataih, mawtaw teng le, ngalkapte i mawtaw teng hi phadiak hi. Tua teng pen, electric vehicle tawh kilaih ding dan suak in ah Democrat te i tua lam teng amau i agenda teng hi in ah tua khit ciangin ah clean energy i cih tawh kisai mate amau zinan bang hi leh a hampi tawh dan khawng dan suak lo in ah biofuel lamteng ci khawng, hydrogen ci khawng, electric ci lamteng pen amau tua pen lam a usa pia tua lam ang paipai a. Tua khit ciangin ah Senate panin ah majority Chuck Schumer maw, tua in zong kanza lam tawh kisai zong US ah state pawlkhat ten zong hih zattui a dingin ah phalna nei khin khi mah leh federal level, bahu level ah pen phalna pia nai lo in tua pen pathama usa pia gel ding hi ci-in ah pulakna nei dan hi in ah Canada in bel kiphal khin dan hi in, kanza company teng khawng bel Canada lam khawng pan ah om hi in, ahi zong US ah zong pen a sawt lo in ah bahu a sen ah hong kiphal leh tua pen kanza tawh kisai pen i bang ci dia, i khaktan gawp om nawn lo ding in ah lametna dan om suak hi. Tua khit ciangin ah i stimulus maw in President Trump hun lai in ah tua nung ciang January kum bei kim pawl in ah 600 ta hong kipia pen tu-in ah 1400 ding ci dan in ah amau ngaihsunna om hi a, 1.9 trillion maw, billion 2000 dektak bang pen hih ding in ah gel hi in ah, Congress te in ah March kha bang in ah hong pass zawh ding in ah gel ding ci dan in ah thu kiza in ah, ahi zong Democrat lamte a diakdiak ah liberal lam a socialist lamte ahih leh naupang khat ciangin ah khasim in ah 2000 ta bang piak ding hi ci a zong a bill a propose om hi in, ahi zong Republican lamte in ah zong sum kumpi in ah sum nei lo pia zangzang ci dan in ah kingaihsun a, hih pen bang ciangin ah hong lemkhia zo ding hiam cih pen kithei lo dan suak hi. Tua khit ciangin ah hih COVID vaccine tawh kisai zong million 200 val pen summer ciangin ah lei beh ding in ah gelna, khensatna kinei khin dan suak in ah, a beisa President Trump hun lai in ah million 400 hi in ah, tua 200 bang lei beh leh pen million 600 dan suak in ah, mi khat pen sut nih vei, nih vei ta kisun dan suak leh US ah million 300 bang hi dan in ah, hih bang hong senpi dan hi leh pen mi kim a ding in ah kicing di dan suak, ta dan suak hi. Tua hi in ah President Biden in pen ni 100 sung in ah million 100 bang a kisut theih nading in ah ci a gelna zong a na nei khin hi a. Ahi zong in ah a beisa tua ni 10 a sep sung teng leuleu pen amau i gelna dan in ah hong lem khin lo ci mai leng amau zong la kiging pah lo bang lo teng tawh maw. Tua zong suak khin ah, ahi zong news khawng bang suak leng 10 day is a mess ci in ah tu sung pen amau i ngaihsut dan pan ah hong lem lo in, gen dan le sep dan lian zong tua cih leng, tua cih leng a cih sam in ah lettui a i sep taktak ciang in ah zong hong baih lo zong nai thei in ah, ahi zong in ah hong hanciam limlim zong lungkim huai cih ding dan suak phot in ah, ni 100 sung in ah million 100 bang kisut zo le pen tampi tak lem ding hi. Tua hi in tua dan a sum, hih Federal Reserve i cih, gamdangte bang hi leh Central Bank ci in ah tua lam un ah a chairman pa lian pen Mr. Powell bang in ah, hih i COVID stimulus khawng zong i hawm hang in ah zong USA economy maw, sipuai pen deih dan in ah hong kah vanvan lo dan hi in ah ci in ah warning zong zani hiam zani bang in ah pia in ah, hih US market maw te, stock lam teng khawng bang hi leh zong pawlkhat mah kia hi a, pawlkhat te in ah correction ci in ah 10% ciang bang pen bel 10%, 20% ciang bang pen hong kiam kha tam cia zong a lunghimawh om a, ahi zong in ah President Biden te in ah zong hanciam mahmah dan suak in ah koi lam hong manawh zaw ding hiam cih dan in ah, sum hawmhawm ding zong pen a kingaihsut, a kithukim te sam hang, sum zatna tam in ah sipuai hong hoih lo, kikhak lai a tam ciang in ah zatna hong kibehbeh lai le pen US sipuai pen koi lam hong manawh ding hiam ci in ah tua ngaihsutna kinei. Ci dan teng dan hi in ah President Biden tawh kisai executive 42 teng tua ni 10 sung teng kei tel dan suak dan in ah, Kawlgam COVID lam tawh kisai leuleu pen India pan in ah AstraZeneca ci in ah Oxford University le India te i Serum Institute of India a cih tuate i a tho ahi AstraZeneca cih pen amau million khat le lang maw. Sut million khat le lang in a teng 15, sut teng 15 pen Kawlgam hong hawm maw, hong lu hi in a mi 750,000 bang i a ding in a a kicing di dan suak hi. Tua hi in a zato lama sem teng in a kimasak a, hi Daw Aung San Suu Kyi mahmah zong hi a beisa ni li ni in a kisun khin ding in a kilamen ci dan hi. In a India lamte in a Daw Suu pen amah zong college a kana dan hi in a India lamte tawh kizopna hoih hang zong hi in teh a hi Serum Institute te tawh kizui in a zong sut teng 300 maw, tan 30, tan 30 pen hong piak beh ding in a zong kisai khin dan maw, mai lamah ci dan suak in a Sente i a enga che i wan ji pa nung deuh in a Kawlgam hong pai lai pen teng 3, sut teng 3 pen hong kamciam hi in, tua pen a zong bang hun ciangin hong pia ding cih zong pen kigen lo ci dan in Sente zong amau zong kicing lah mahmah dan suak hi in teh. Sem na ma pen kei telna ciang a pen Kawlgam tung nai lo in India a pen teng 15 mah teh tan 15, tua pen hong tung dan suak hi in a kisunsun dan suak hi in a tan 30 bang lamet om lai ci dan in, Southeast Asia zong pen min tam a ngah nai lo kawmkal a pen Kawlgam in a ngah pen a lungdam huai ci dan in a ngaihsun ing. Tua hi in a hi Covid tawh kisai le President Biden i ni 30 tawh kisai kei tel dan tua teng dan hi in a, lawmte, pute in amau i behlap nop dan om le amau tua khat hi ngei. Lungdam ei le moderator pu. Lungdam ei Dr. Dr. Khup. ZIUS Talk Show i format pen a masa in a news ahi zongin bang ci le thuthak khat peuh update reports dan hi dingin tua tungtawn in a a banah review mah ta, ei opinions and views kuppih theih in analysis and view ci na, views and news mah. In i tua danin pai sawm ni in. Tua executive order 42 tawh kisai Dr. Do Khup in kicing takin hong hilh cianin lungdam ci ni in a, media sungah, TV sungah zakzakte hang hi ci zan hun kipia kingai hithiat man lo cin mai ni in a, kicing takin nong share manin lungdam hi thei hi leh. Hi ci zongin President thak, President Joe Biden pen bel liberal ai kei le Democrat ai kei le Pu Suan Pi cih danin progressive lam. Tua lam ama i opinion ai kei le ama san dan zong zan om e, a tua mun khat khat a bel ama opinion hong gen lam zong bel za hangin. I theihsa mah bangin Zomi, US gam bek hi lo, a diakin Kawlgam sung pan bang, a diakin Zangkong pan bangin a US presidential election tawh kisai kilunglut peuhmah bek tham lo, kei nangawn in zong kamte kha in kitel khit, kitel zawh, kitel mah ci mai ning, kitel ni bang phadiak zongin a, Kawlgam lama om makaite tawh holimna khat ka neihna sung bangah overconfident ci ding maw, ai kei le kei experience le kei personal experience le ka muhna tungtawna judge in a, tua, oh, hi tutung kitel pen bel a beisa presidential election tampite ka tuah khakna tawh kituakin zong, sunkim zankim dongin a, a result ngak zong kei President Trump in ngah mahmah lel in teh ci dan a ka na pulo khakna zong om in, nai zongin tu kikal thu le la tampi tak hong piang bek tham loin US tangthu bek hi ken, ei mitmuhna nuai mah zong, a diakin hi social media a la a khanto manin a, ei US a tungte bek hi lo, Kawlgam vai gam a om, sak le khang a om mipi sapi ten zong tampi tak hong lunglutpih in knowledge ci ding maw, theihna tampi tak hangin mu ing. En tua khak thu lian a, mimal thu lian sia mawkmawk le hang holimna danin a, en gentehna in a Keystone Pipeline a khawl bang pen bel ko kei nasepna company bang indirectly in a sukha mahmah suakin, ka company uh mailam ding bang hong ci tam cih di pa kikuah sim pian pah hi mai cih dan maw. Tua bek hi lo den a, Dr. Do Khup cih takin, President Bush hun a zong hih Keystone Pipeline tung mah a kinga company khat a sem kha kai ve, tua ka sepna bian be ke. Tua tung ngen lian a kinga hi mawk ahih ciang a, President Obama hong kah lian ciang a, hong khang mawk ahih ciang a, ka company bang uh tua zawh kum khat sunga a bei ta ngiang ahi ve. In company tawh Pasian in tu ciang dong maban dinmun kician hong guan toto bilbel in a kikalsuan in. Ama i ideology ahi zongin political, bang ci le opinion ci ding tua bang tawh ahi peuhmah lo, mimal experience level, Democrat president hong kah ahi mawk level cih pian a patauh sim pian ding dan. Ahi zongin, i theihsa mah bangin tampi takin a, Zomite Malaysia pan, India panin a tampi hong pai thei ding cih tam a ta hamphatna lam a lamen ta dingin do, kena Dr. Do Khup i hong pulak, refugee hong kum sima a san zah ding, a zah tampi kikhanto himhim. Hi phot ahih ciangin a tua pen bel a lungdam huai in ngaihsun bilbel ing. En, khat veivei lai ngaihsut ciang Kawlgam zong i gam le lei zong khangto mahmah ta hi lo hiam? Refugee tawh pemta tawh US gam zong belbel huai nawn ding a hiam cih bang ngaihsutna zong kinei thei in ahi zongin, i theihsa mah bangin lamkal ah zong tampi tak mah ki-awk lai ahih manin, lamkal ah buk sungah a om tampi tak a suahtak theih nadingin ah tutung President Biden in hih executive order hong bawl zong a lamet huai khat in ngaihsun ing. Thu khat ah, a diakin Zomi Innkuan USA bek hi lo, ZAM, Zomi Association of Malaysia a kipan mah tawh i refugee ci ni in a pemta tawh kisai, deihsak a mapang a madawk a kuamah peuhte tung ka hanthawn nop, kei mimal in ka hanthawn nop thu khat ah, beni a Dr. Do Khup in a gen ahi, President Trump in mi 15,000 la ding cih dan a executive order ci ding maw, ama i planning a omsa pen October pan a October cih bang dan a mah ta fiscal year bang dan bek ta a pai hi in a, hong tung ding October kha khawng ciang a tua President thak, Joe Biden i geelna bang a refugee a thak a kilak beh ding suak in, a hun ciang hong kila ding hi cih lian, numei naupang tangpi tangta in ei, tua lametna tawh thungen in i om mah bangin, hih vai a sai thei, a van thei, tanu tapa madawk makaite in a tu le tu mah in mah tawh khuadak pah a kul hi. US gam i nasep zia pen bel, lobbying ci in a, Kawlgam dan le nehzawh thu ci mai ding aw, ai ke le ama i channel khat a lampi khat om in, gen en ai na, tuma kum nih lai in, UNHCR hi ta le, US kumpi in hi ta le, Malaysia mi sanggamte a ciah kik nading khawng hong vaihawm in, option gen en an teel ding lampi nih le thum bang gualsak in, tua bang vaite om tak ciangin ei, nautangte in a thungetna tawh i pan mah bang tui thiat thei lo a, i makai madawkte in UNHCR zumte ahi zongin, US State Department te ahi zongin, a kisai thunei uliante mai-ah ei mimal thu ei lo kipawlna ahi zongin, tangpi tang ahi zongin, ai tangpi ka cih ciang, galtai i ci mawh, bang ci dia, mipih sapihte a dingin a kipiakhia a sem i om kei a leh ei pen kuaman hong huai tuan lo ding hi cih pen i phawk gige ding kisam hi. Tua ahih manin, refugee ci ni in a galtai tengva a tengva na in a, hong kila ding cih ciang tawh lungkim lo in a, tanu tapa madawkte i nei a leh tuate tha kipia in, makaite zong tha kipia in kipanpih in khat le khat kizahpih, bang hiam na sep uh, bang a na sep zawh uh cih dan lamin mah tawh mi khut tawh gul man ding le ai ke le vawh lohna ah at sawm lam pangpang lo zaw in bang hiam ka sep lo, bang hiam ka sep theih, mi bangmah sem zo lo ahih leh kei tua kipawlnate in a galtaite a dingin bangmah sem zo lo hiam, ahi a leh ken bang hiam ka sep zawh cih lamin a makaite, mipil misiamte nong kidem ding uh, ZIUSA Talk Show tung panin a hih thu ka muhte tua phawk kha ka hih manin hong share samsam ning in. En, den ciang, tua President thak vai tawh kisai in a, Pu Suanpi in ama muhna tawm khat hong share ding bel ngen lai veve ning. Amah cih bangin a progressive view ci ni, ai ke le liberal view ci leng laman, aw, khat za nuam nawn pha kei le kilawm in. Keystone Pipeline hangin a kei mailam limci lo ka cih lian bel a ci hi sam keng in, nungta Pasian in maban hong guan veve ding, tua pen mimal thu ci ni in. En thu khat bilbel ah ka lunghimawh tawntung a, kei le lunghimawh ci kei ni in ah, mipi sapite in ah, ei khua le tui sungah ahi zongin, minam sungah hih ci banga makai panmun le ahi zong gam makai a kilaih ciangin, ahih kei leh thu khat bek om ciangin, ei sandan tungtawnin ah, i maban i upna tungtawnin, i ngimna tungtawnin, i kalsuan suanna le khat le khat a kibang lote ki respect a ci ding maw, kithusim, kizahtaksak ding pen i kisin mahmah kul ding hi cih tutung US presidential election tungtangah mu thakthak ing. En ko ci ni in, US gam sungah om Zomi Innkuan kipawlna ah makai ngei peuhmah holim theih nadingin ZIUS forum bang kinei in, tua sung bangah pawlkhat makai pipi pen bel hong naupang vai kei in ama i gup, ama i upna banga a gum lote, a panpih lote pen a mimal mahmah ko bawlna zah dong dingin maw, kam khel nono, gitlohna kam, ki-elna kam, ahi zongin kiphinna kam khawng hong kizang thei na hiang zan diakin ah, i di pu in executive order dan khat ZIUS forum a dingin ah hong hawmkhiat zaw tawm khat, ko zong daita picing zaw deuh le hong kilawm in. En tua munah thupi ka sak khat ah social media zang peuhmah in, nang policy khat ahi zongin, party khat ahi zongin, president khat, president lui khat na gup a le nang hoih na sakna bangbang deihtaka tangko ding, pulak ding, nang i page ahi zongin, tangpi tawh group sungah ahi zongin suakta takin pulak ding, a hoihna gen ziahziah lel ding. Na lang na deih lote i hoih lohna zong kician taka tua makaite i deih lohna, a policy ahi zong, na makaipa, makainu ahi zong na deih lohna pulak ding. Ahi hang nang i thukim loh le nang i deih loh makai policy a support te pen a mimal a fight thapai den kei cih pen kam tangzangzang pang ni taleng tu laitaka Chan Khan Phumpi te i zat dan tawh kibang maw. Amau i party a support lo teng a mipi teng a bang ding a mi gilo hong tang cial in khasum pia in sum tawh sang in ahi a, a langkhat NLD supporter teng pen a mimal ngiat a attacks kei cih te pawl pen ei mi sungah i cin het loh ding bel, tua bel thupi sa peuhmah ing cih tua. En tua khit ciang a diakin pawlkhat in kei a kipan cin in President Trump a support mahmah a zong hong mu kha thei. En tua sungah tampi tak tuni ciang dong mah social media i mu khak khat mah ta. En ei Zomi sung bek hi peuhmah lo hi. Minam dang tuamtuam, Mikang, Mangkang, Mangvom ci ni in ah, Mikang mivomte sungah zong kamsakna tampi takin tuni ciang dong mah President Trump pen hong pai kik ding a, a kilem lamen lai gige ahi. Hih munah President Trump a sawt loin hong kah kik ding hi ci a, a lamente zong amau i lametna tungtawnin kiptakin amau in pulak ding suakta takin freedom of opinion ci ding maw, freedom of expression neisak dingin amau tua a neih mana ei tua a nei lote in tua a neite pen i zahpih lo ding, bang ci ding, i el bawl lo ding, i gal bawl lo ding tua kisam sa pen ing. En hih munah zong langkhat leuleu ah kamsanna i cih zong kei zong kamsanna khat tawh zong a kipaikan ngei khat zong ci leng zong kikhial kha ngel, tua sungah khangkhia khat zong hi kha ngel ing in. I kamsang lamte mawhsak ni in, a kamsanna uh man kente bel a ci hi peuhmah het keng in, amau i upna tawh, amau i bang ci leng nungta Pasian ahi zongin, amau i biak Pasian in ahi zongin a hilh kamsanna khat pen amau suakta takin na zui thei ding. Ahi hang ei a nungzui ahih kei leh, nautang ahih kei leh, mipi sapite in pilvang taka hih ci bang kamsannate i khenkhai siam ding leh bang ci dia, tu biakna pau bilbel leng Kha Siangtho pilna tawh i sittel mahmah ding kisap hun zong om hi cih pen a thakin ah ken hanthawn nuam ing. Kha Siangtho pilna i ngah kei phial zongin leitung pilna beek tawh maw, gen deihna in ah kamsanna sungah a sawt loin President Trump in ah mun hong ngah kik dingin White House hi ta leh, Congress hi ta leh, maw taw, tua munah thuman lohna teng vantung mite hong kuansuk dingin ah, hong luah dingin, hong hemkhia ding, a galkap a thuang a thuang in ah White House ahi zongin siansuahna hong bawl dingin ah President Trump ahih kei leh makai thakpa hong tu kik ding hi ci a kamsanna a ngah khat i muh a leh zong kamsanna i cih pen etsakna zong hi thei ahih manin tua pen a kamsangnu kamsangpa in Lai Siangtho sungah a genkholh mah bangin ni tawp ni ciangin leitungah hih thuman lohna, diktat lohna, mawhna bawlna khempeuh pen a siansuah dingin lakkikna a ci om, rapture a ci om, vantung gam hong phutna a ci zong om ci ni in, tua pen ei upna danin ngaihsun ni in. Kawlte pau le kawngken bu cite maw taw, hong kuan kik ding hi ci zong a gen ahih ciang tua vantung gam phu ding ahi zongin a kei le leitung siansuah ding a laktohna a la ding ahi zongin tua hong pai ding khawng i Pasian in hong gen khawng pen ei leitung i deihna luatna tawh President Trump deihsak luatna tawh a bulh kha i hih khak loh ding maw? En, a tua tawh a na bulhbulh kha hi dingin a taktak a Pasian in leitung bei kuan ta hi ci-a i kamsangte tung khawnga thu a hong na hilhhilh zong hi zaw mai thei. Cih khang zong khat veivei kei ka om muan in ah kamsanna thu ka ngaihsut khat tua khat ZIUSA Talk Show ahi zah khat in ka ngaihsutna hong share dih ning in tua tawh kizui in nung diakin lawm le gual teng tawh hih thu mah zong gen kha put zel ing in tua hi leh nang tua liberal ai kei le progressive ai kei le Democrat te policy khat ahi abortion cih khawng zong a sang thei na hiam ci. Abortion ahi zongin marijuana legalize ding cihte ahi zongin numei pasal om lo ding tun mun khatkhat a bang numei le pasal tuibuk cih khawng zong kishare thei ta cih khawng zong om ta in tuate a sang thei na hiam, na zi na tu ta tate hong tua ci le ut na hiam cih lian bang ci dia leitung zingvaihawmna ah khuasak leitung khuasakna ah tua ci bang i khua le tui sungah nuntakna sungah tua ci bang hong om ding deih na hiam hong ci a question giap zong om thei in tua munah a liberal ideology a support bel hi het keng in leitung i omna sung pen ka social media ka gelh thei zel mah bangin leitung hi mawk ahih manin leitungah kumpi thuneite in ahih kei leh leitung kumpite in ahih kei leh thukhun in hih ci banga mawhna bawl theih nading ahi zong mawhna bawlna le mawhna i ngaihsut abortion ahi zongin marijuana ahi zongin zatui zahai zong cinin maw tuate zat theih nadingin legalize a hong koih zenzen pen a taktakin no mawh ut mawh thei uh cin ahih kei leh mawhna palsat thei uh te ang ci hi zenzen loin leitung thukhun le leitung dante sungah i mai-ah hong kikhung hi na ei mai-ah hong kikoih ahih manin en tua mawhna va palsat loh ding le i bawl loh ding i tu i tate in a bawl loh nading thungetna tawh i pattah ding hi lo hiam? I pawlpi mite in tua mawhna a palsat loh nadingin i pawlpi mite i kum pawlpi kemsiate mah in hoihtakin pantah in i makaih ding hi lo hiam cih kei san dan hi zaw bilbel in. Gentehna in ah Eden huan bang nungta Pasian in Eden huan a phuh lai-in a uk dingin Adam le Eva ci ni in ah ei pau in ah Adam and Eve mah tawh koih napi in suakta takin bang hangin ah a laizangah sia le pha khentel theihna singkung koih sese hiam cih tawh kibang ahi ve. Nungta Pasian mahmah in zong sia le pha khentel theihna singkung pen Eden huan sungah a legalize hi gige ahi ve. In ahi hang a thupi ah ama i thupiakna sungah hih ci banga mawhna bawl theihna abortion cihte sia le pha khentelna singgah nek loh ding cihte pen thupiak in ei a mite Adam le Eva i nek loh ding hi gige in i mipi sapite i tuate i khuapi tuipite minamte i pawlpi mite a nek loh nadinga ei mawhpuak tungah a kinga hi in bangzah ta in a legalize zenzen uh zongin ei i na kidop siam ding thungetna mah tawh i pankhop ding cih pen kei mimal kamsanna le tu lian laitak a ei mi sungah a kibuai mahmah mah tawh tua dan hi na tua ka cih ciangin a kamsannate ahi zongin kamsangte ahi zongin a langpan le a nial hi peuhmah lo a khiatna a nei zong hi kha thei ding hi. Ahi zongin a mimal thu in gen ni ci leng bel i kamsangte gen mah bangin thakhat thu in hong kilumlet ding ahih kei leh tu zawh kha ding kha thum ciang March kha ciangin hong kilumlet ding bang hi leh bel kei bangin hi thei mahmah ka hi ci a hi thei hi ngei ken teh ci a Kawlte pau le ama na khan hi a mong ci le ama khan tuan sam lo. A hang pen na lamdang le thu lamdang hi ci pen a piang giapgiap thei hi lo. Pen leitungah tua hanga zong thu lamdang le na lamdang a piang hin gen Soviet Union a kitam ma deuh dingin a kamsang khat in Soviet Union i gam kitam ding hi ci-in a kamsanna nei hi le bel ki-um het lo dingin a han a hun ciangin a hong kitam veve cih dan zong thu lamdang a piang thei lua hi ci kei muhna khat hong gen be ning in. Dena refugee vai pen a diakin hih refugee vai tawh kisai tanu tapa madawk a sem thei lobby a sem thei peuhmah in gen dena Zomi Innkuan USA tawh ma pangkhawm ding i cih le zong tua kipanin ah planning suai in ma i pan loh phamawh ding hi mah tawh tampipi Zomi a kici lamkal a mi mipi sapite i pankhop theih nadingin ah tua hanciam ni ci tua khat hong zawn nuam ing in tua khit ciang vaccine tawh kisai ah Tulsa zong tampi takin kisun ta in ah frontline worker te ahi zongin mah senior te kisut laitak hi in ah hih mi sungah a kigen mawkmawk khat ah guai hihte pawl kisut ding hi kei vaw a ci zong ki-om giapgiap in hih tawh kisai lian ah kei bangin a mimal opinion zong hin cin kisut loh nading thu om peuhmah lo hi, na kisut hamtang un ci-in ah kei bangin hanthawn nuam zaw ing ei. In tua teng kei Dr. Do Khup i thugenna tungtawnin kei bangci ding, kuppihna hi hen la. In Pu Suanpi in tawm khat hong kuppih lai hen a, amah bang bang cia political ideology zong a nei thei suak ahih ciang. In tua tungtawn tua khit ciang Kawlgam politics zong a ban zop sawm lai ni ci. Pu Suanpi nang hun hong la lai ni o. Ai ve. Lungdam ei le, moderator hun nong piak kik. Khen hih American te i politics zong amah leitung buppi kisap dan mah in ah khenpi nih in kikhen thei maw? Khen khat pen a masa pen hih i nisim nuntakna ah i kisap lian ci ni in ah, a thu teng, i tuahkhak thu teng hi in ah, a nihna pen ideology issue maw? In tua danin kei bangin mu ing. In tua ka gen ma in ah, i theihtheihsa ahi politics pen a beisa in zong gen kha zel ing in, biakna tawh a kizom lo hi peuhmah lo. Ahi zongin ah a paizia pen biakna tawh a paikhawm ding, ahih kei leh biakna sunga a kiguang ding hi lo zaw in ah, mianpi a i ci ding parallel a maw? In a kilamton a a pai ding hi in ah, lam khat bek a a pai ding hi lo hi cih tua khat i phawk ding deih masa ing. Parallel a a pai loh takteh, lam khat bek a pai takteh bang kimu thei hiam cih leh, pawlpi sungah a tamzaw Zomite sungah, biakna sungah nainganzi hong lut, tua ahih manin ah ka biakna sung uh, ka pawlpi sung uh kisia hi cih i tuahkhak thu, i zakkhak thu, i muhkhak thu tampi a beisa hun a kipanin ah om den hi. Tua mah bangin ah, tua tawh kibang lianin ah, nainganzi sungah biakna a hong lut takteh, gentehna dingin ah KNU vai, 1994 kumin ah Mane Palaw ci-in ah KNU te i bahu thana a coh pen bang tawh hong luh zo uh hiam cih leh, minam vai hi lo in ah, biakna vai hong luhsak uh takteh hong luh zo uh in, tua pen minam vai sungah, nainganzi sungah biakna a hong lut takteh, tua minam nainganzi pen kitam kham veve. Hih dan gen leh, biakna sungah nainganzi hong lut takteh tua biakna pen a kitap kham mah bangin ah, nainganzi sungah pen biakna a hong lut takteh tua nainganzi pen kitam kham hi cih tua khat i phawk ding. Ahih leh gawmkhawm lo ding maw ci lehang, gawmkhawm ding hi napi in ah, ahih hangin ah a paidan pen, amah pen mianpiai, Kawlpau kawm lehang mianpiai, parallel in ah a paikhawm ding, a tonkhawm ding in, khut kilenkhawm ah a ton ding. Tua danin ah a issue danin ah khat, kamhonna danin ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, tua lo in ah biakna sungah gentehna in ah, ei mi sungah i gen khat theih pen, biakna pen theology, ahih kei leh theocracy, theology ahih manin ah biakna vai khempeuh pen theocracy tawh ki-uk ding hoih hi ci. Na, a khial hi het lo napi in ah, ahi zongin ah a khen a cin ci ding a, ahih kei leh a situation, ahih kei leh a environment i tel loh takteh mun khempeuh ah tua biakna thu tawh kisai in ah theocracy ki-uk zia i lak uh i zat uh takteh, tua mite pen biakna mi na hi khol lo, ahih kei leh leitung si le sa tawh na omkhawm lai. Ahih manin ah theocracy pen ki-apply thei lo maw. In cihnopna, leitungah pen theocracy a zang gamte pen mihing tawh kinungta lai ahih manin ah a gam zawng pente, siang gen mahmah le, leitungah gal a tam pianna penpente gam theocracy system tawh a ki-ukte hi zaw hi ve. Tua ahih manin ah i minam sung le i minam vai-ah pen theocracy ci-a i zat het loh ding. Tua ahih leh theocracy pen a zat nadingah bang om hiam cih leh, ei le Pasian kikalah, Pasian in ci ahih takteh, Lai Siangtho in ci ahih takteh, gentehna, Lai Siangtho in mihing a bawlna numei le pasal bawl bek ahih takteh, numei ahi lo, pasal ahi lo bawl lo ahih takteh, cih taka tua mun takah pen theocracy i zat ding hi inah. Ahi zonginah mihing le mihing kikal kizopna, mihing le mihing kivaihawm kikala kivaihawmna, kivaipuak ziate ah pen theocracy zat theih loh inah, i zat theih loh hi lo zaw inah, i zat takteh tua pen hoih lo, lawhcing lo inah, Pasian le mihing kikalah ei mimal personal conviction, ahih kei leh personal commitment ah pen, tua pen theocracy maw, Pasian thu ahi Lai Siangtho lian pen i zuih tiuteu ding inah, tua pen mihing khempeuh ei le kei Pasian in tua hong ci ahih manin nang zong ci ding hi ci-a en mihing uk nadinga pen Pasian thu i va zat sawm takteh tua tengah pen siatna om. Mihing in tua dan, tua a mihing pa inah, ahih kei leh a mihing nu inah direct a Pasian tawh kikalah a kizopna a ngah ahih kei leh tua tengah piahtana om hi cih tua puai lian pen i theihsiam kei, ahih kei leh i telsiam kul hi. Cinopna, ka cihnopna biakna sungah hi zonginah Pasian thu sungah a langpan hi lo zaw inah, i zat nading mun pen Zomite ahi zonginah mi tampi takin tua munah kitelkhial inah, gentehna inah Lai Siangtho hong tawi khat, tawi khat peuh i thugen khat peuh ahih nak leh Pasian thu um, ama i thu zuih ding cih tawh i kalsuan khak takteh, amah pen, amah le Pasian kikal bel a kizopna uh man kha ve ci ne. Ahi zonginah ama tungtawn cianga Pasian tawh a kizopna pen maimang thei in, ama paninah senpua ci deh kei leh a kizom sawn mite tawh a kizopna pen na man khin nawn lo thei ahih maninah, tua pen i pilvang ding cih tua khat a thu inah hong gen nuam masa ing inah, in Kawlgam, US gam kumpi tawh kisai inah Zomite inah bang hang inah President Trump pum deih hi hiam cih en lehang pen a tamzaw inah Pasian thu hang hi ci ding hi ve. In khial lo maw? Pasian, ei pen Pasian thu i hih cianginah, Pasian thu um mi i hih ciang, Pasian tate i mah inah, Pasian thu um mite tawh kisai pen i that, i pahtawi ding, i phat ding. Ahi zonginah lam khat panin ci lehang i theih dinginah ei Kawlgam mite, ahi sunga, Kawlgam sunga om Zomite inah, Kawlgam sunga pen Christianity pen, Christian upna pen a tawm zaw hi ve. Tua cianginah India gam sunga om Zomite inah Christian upna pen a tawm zaw mite hi, Hindu upna a tam zaw. Tua ahih leh a tam zaw thukimna tawh, ahih kei leh a tam zaw i vaihawmna tawh ci-inah Kawlgamah Buddha bata a tam zaw thukimna bang hong, Buddha bata pen, gentehna inah i Kawlgam sungah tun gentehna in Vice President Henry Van Thio bang Vice President ahih tak cianginah Kawlgam kumpi a sep theih nadinginah Kawlte i Buddha bata biakna a Lai Siangtho ci ni e. Tua tawh hong kiciamsak le uh bang i ci muh tam ci khat om. Tua ciangin India gam sunga om Hluttaw MP te, Lok Sabha a MP te zongin, Rajya Sabha MP te hi zonginah Hindu te i Lai Siangtho zat tawh hong kiciamsak sawm teitei le uh, mi tamzaw i thukimna i hong ci leh bang i ci muh tam cih khat om maw? In tua takah ei US a tua hi leh US pen a kiphoihsi dan a tuam hi, Pasian thu tawh kiphoihsi hi ci kha thei. Ahi zonginah a ci khan upadi a bang kici hiam cih leh biakna khempeuh kideidan lo ding cihna om sehzel e. In tua puai lianah a biakna khempeuh kideidan lo ding cih ahih ciangah a kua inah a biakna a tamzawte inah a tawmzawte zawhthawh bawl ding cihna om lo se in tua puai piahtana om maw? In tua khat, in ahi ka cih tak cianginah a biakna Lai Siangtho tawh kituak lo a, a sem ding party te a thauhkhan lo zaw inah a thu omzia, ahih kei leh a thu paizia dan khat i ngaihsut theih ding cih tua khat. Cihnopna President Trump inah Lai Siangtho ahi zonginah Pasian thu hong paulap maninah, pum gup ding, ahih kei leh pum support ding, pum phat ding cih bang na hi khin khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ama i sepna tampi tak pen zong a hoih tampi om mah maw? A hoih tampi om in, ahi zongin a hoih lo zong tampi om e. Pasian thu tawh a kituak tampi om mah bangin ah Pasian thu tawh a kituak lo zong tampi om. Gentehna in ah Lai Siangtho sungah Pasian thu um mite in mi cimawhte huh ding, ahih kei leh mi dongtuakte huh ding ci. Ahi zongin ah amah in mi cimawhte huh ding sangin ah gentehna in ah nu le pa tate te khen ding cih khawng zong na gelna tampi om. Tua ciangin ah family kigawm tuah ding, innkuan kigawm tuah ding cih a gelna khawng zong na gawm tuah khol lo. Tua hi, tua dan zong ngaihsut theih om cih dan khat. Tua ciangin ah in tua Democrat te zong amau zong Pasian thu tawh a kituak maw, a kituak lo ci, a kituahna zong om napi in a kituah lohna gentehna in ah nu le pa vai ahi zongin ah, leitung ah, Pasian bawlsa ahi lo. Nu, Pasian in numei le pasal bek bawl in, Democrat ten pen Pasian bawlsa numei lah ahi lo, pasal lah ahi lo, mi dang khat om lai hi cih khawng thukimpih sawm leuleu. Tua khawng ciangah lah Democrat te zong Pasian thu tawh hong kituak lo leuleu. Ahi zongin ah Pasian thu tawh hong kituakna leuleu gentehna in ah Pasian in mi khempeuh pen a vom a kang, a ci a sa Pasian mai-ah, sila ahi zong sila lo ahi zongin, to ahi zongin, to lo ahi zongin, a ci kang ahi zong, a ci vom ahi zongin mihing khempeuh tan kikim hi. Against racial discrimination cih khawng pen amau na sang leuleu maw. In tua ciangin ah minam deidanna, nation to nation kideidanna cih khawng. Tua ciangin ah amau tuate khawng na sang leuleu. In cih bang dan. Tua ciangin ah mizawngte huhna, affordable care cih khawng zong amau na thukim mahmah leuleu. Cih bang dan hi in ah. Cihnopna hih Democrat le Republican pen koi pen Pasian thu tawh kituak a, koi pen Satan hiam cih pen eite pen thukhen ding in ah, i thukhen ding dinmun ah a om phial i kisak leh zong i thukhenna pen koi beisia thukhen i hiam cih khat veve i kingaihsut phat mahmah ding kul dingin kei bangin mu ing. Tua hi a, hih kong genna pen hih vai in ah Democrat le Republican vai in ah Zomi sungah i muhdan tampi kilamdang manin ah Zomi vai ah, ei Zomi tawh a kisai lian vai ah pen divided ci dia, kikhenna hong puak kha ahih manin ah tua hanga kong gen hi maw. In tua ahih manin ah Democrat a hoihna a genten zong gen ding, Republican a hoihna a genten zong gen ding mah hi. Ahi zongin ah hih pen Pasian hi, hih pen dawi hi cih pen ei tawh ei khen dingin ah Lai Siangtho a zah in tuak ci lehang pen, siang gen mahmah lehang Democrat te zong Lai Siangtho tawh a kituahna om mah, om kha ding. Republican te zong Lai Siangtho tawh a kituah lohna kawk ni ci leh tampi om ding. Tua ahih manin ah ei pen, ei judgment pen kikim, bangci dia, complete, bangci dia, fulfillment, bangci dia, kicing lo ding hi ci-in ah kei bangin ka muh manin ah tua khat ei mite sungah i kidop dingin ah Zomi tawh kisai in ah hih Kawlgam, US gam sunga kiteelna vai tawh kisai tua hong gen nuam ing in, tua tawh kisai, tua banah khat kong gen nop beh bah, hih tawh kisai in ah visa, Kawlgam visa, immigrant visa ban vai tawh kisai in ah khat ka gen nop in ah, US gam sunga om, bangci dia, hih President Trump in ah ama hun lai in ah December kha in ah, President Trump in ah January kha 31 ni, 2020 kum in ah Presidential Proclamation ci-in ah PP 9983 a bawlna sungah pen Kawlgam pen immigrant visa ban ding, Kawlgam pana hong pai, a peem ding, a tenthawh a, a peem ding teng khempeuh visa pia lo ding, waiver, ahih kei leh immigrant visa waiver te pen exception in a om sam hang, tua pen pia lo ding cih 2020 January kha 31 ni in ah President Donald Trump, a lui President Donald Trump in ah a tangko hi maw. Tua pen a kip ahih manin ah tu, a beisa tu nungkum sung 2020 December kha ciang a kip hi. Ahi zongin ah Joe Biden in ah 2021 January kha 20 ciangin ah Executive Order 13780 tawh tua PP 9983 pen revoke lakhia maw. In a tet once revoke lakhia ta ahih manin ah Kawlgam tawh kisai in ah immigrant visa a ban pen om nawn lo hi cih tua ama Joe Biden i executive order hangin ah tua om nawn lo hi cih tua khat a kitel kha lo pawlkhat in zong kigel, Kawlgam pen hih executive order tawh kisai in ah Kawlgam pen kihel nai lo hi a ci om in ah, ahi zongin ah Joe Biden i executive order 13780 sungah presidential proclamation 9723 le 9983 te pen ki revoke ci in ah, 9983 sungah pen Kawlgam vai hi maw. In tua ahih manin ah kilakhia ahih manin ah a kihong ta hi cih tua khat hong gen cian nuam ing cih tua khat hong gen nuam ing hi. In tua ciangin ah Republican le Democrat vai a tomkim in ideology issue maw. Khat ah ka gen beh nop khat ah Zomite i buaipih pen a taktak in ah same sex marriage, nu le nu, pa le pa kiten, ahih kei leh nau phiat cih ahi ve. Tuate pen a buaihuai, a buaipih mah, a gah hi ta maw. Tuate pen a gah hi ta. Ahi zongin ah i buaipih ding tua sangah tuate pen khelhna mawhna dan a tuat mahmah i ve. In vantung gam tan nading ahih kei leh hell gam tun nadingin i koih hi. Ei thu um mite in man in teh maw. Ahi zongin ah tuate ma a, a step ma a khat om lai mawhna khat. Tua pen kiteng lopi a ahih kei leh angkawmna maw. Mangten hi lama, Mangkang, Mangte cih dan leh living together. Living together a cih. Tua ideology buaina om ei. Tua pen Zomite in kigen lo bilbel. Tua living together hong om takteh tua panin ah nau up deih lohpi in kinei kha in ah, tua i deih lohpi a i neih khak takteh abortion bawl kul cih khawng om dan ahi. In tua hi in ah, tua hi leh same sex marriage ahih kei leh abortion mawhna le living together mawhna pen koi lian zaw ding hiam? Pasian mai-ah koi gol zaw ding hiam? Koi in vantung gam tan theih nading hi a, koi in hell gam tun theih nading hi zaw ding hiam? Ahih kei leh a nih a kikim ding hiam? A zenzen in a nih in a kikim leh bang hangin ah living together ahih kei leh angkawmna pen Zomite in ahih kei leh ei Zomi sungah ahih kei leh mite in ah thupi sak lo i hi hiam? Tua living together a om kiteng lopi a khansap khawm a, a om khawm ahih kei leh a om a kithuahthuah mite in ah biakinn hong pai takteh okay, welcome mahmah napi hangin, ahih kei leh abortion te, ahih kei leh same sex marriage te a hong pai teh et dan khat nei zel leuleu leng kilawm. Ka buaipi pen living together a om mite pen Pasian in deih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in angkawm kei un ci. A hong thupiak commandment. Abortion pen tua pan a hong pai. Same sex marriage a tuam ci ni. Tua hi leh tua tegel leh living together i a omte pen i mawhna koi gol zaw ding? A zenzen in ah living together a kibang ahih zenzen leh bang hangin ah abortion le same sex marriage bek gen in ah living together pen okay pianpian lel a, i pawlpi sung khawngah a kiteng nai lopi a a omte pen gen lo, kawk lo, thuhilh lo i hi hiam? Ahih kei leh i community sungah tua dan a koih lel i hiam? Mataw, in tua khat a ideology issue maw om veve hi cih tua. Tua ciangin ah mawhna Pasian mai-ah mawhna taktak pen abortion bek hi lo. Kei san dan in ah same sex marriage bek hi lo in ah living together ahi zongin ah angkawmna ahi zongin ah Pasian mai-ah mawhna hi lo ding hiam? Tua ahih manin ah tuate pen a kituak a kilawm dan in i gen kul, a kibangin gen kul lo ding hiam cih i Zomi sungah zong tua dan khat zong i community sungah zong gen kul dingin mu ing. Bang hang hiam cih leh ei Zomite pen Pasian thu a um, Pasian thupiak a zui, Pasian commandment pen a um a zui a sangte i hih manin ah Pasian thu tawh kituak a gamtate i hih manin ah kei san dan in ah tua dan khat in ah sang ngei cih tua hong gen, tuate hong gen ning ei le, lungdam ei le, moderator pu. Zang lo bei Pu Suanpi. I gen thei zel mah bangin ZIUS Talk Show in gup tuam pai tuam ci bang kinei lo. I kikumna holimna sungah mimal i san dan suak takin pulak ci dan hi na. Hih thu tawh kisai ina, hiah live Facebook sungah zong comments tampi tak hong pian ahih manin lungdam in. And a kim takin hong sim kik zo leng hoih ding hi ve na, hi zongin i hun mah hawm tawh den kei ciangin hong tel siam un la. In Pu Suanpi in a ci zong, tua abortion vai hi ta kei leh, mah tua abortion bek hi lo. Marijuana case ahi zongin, tua khit ciang same sex marriage ahi zongin cihte mah tua. Tuate tawh kisai ina, abortion level a tun ma ina, mawhna bawl loh nadingin, a kuamah peuhpeuh perfect om kei in, ei a nu a pate a kipan, khuanu khuapate, pawlpi upate, pawlpi kemsiate in, i mipi sapite, i tu i tate, i pawlpi mite in tua abortion bawl zah dong a tun loh nading ciangin mah tua. Mawhna bawl loh nadingin ah pawlpi kemin kikem leng hi mawk lo hiam, kipantah leng hi mawk lo hiam? Tu khang hun pau le Christian life i cih pen, tapidawte nuntakna, zingvai nitak vaihawmnate i kikep theih nadingin, nungta Pasian a bia takpite in ah Kha Siangtho in, Hupa Kha Siangtho in huh theih nadingin mah tua. Tua hi peuh leh bang ci dia, khamtung pau leng, zummawh thugen leng, zawlgai cih zong om lo ding a, abortion a cih pen hong gamla mahmah ding hi ci dan hi na. Ngaihsut dan a tuamtuam ci ni in, en tua khat le, Pu Suanpi na gen, biakna le gamvai, in religion le politics pen, presidential election vai le US a partisanship ci ni in, ahih kei leh party te vai pen thuk mahmah, biakna lama dinmun pan hi ta leh, upna view pan hi ta leh, ei khensat zawh ding hi lo ci zah dongin a gen zah khat in a thuk mahmah hi mah bangin, biakna le gam ki-ukna, ahih kei leh church and state i cih pen tangtawng a kipan mipil misiam tampi takin ana buaipih le ana genpih le, gam kimakaihna dong bek lo, bang ci ding a, buaina tuamtuamte ah zong, thu le la tampi ana om a, ana kidebate toto hi in, ei ZIUS Talk Show ciang tawh, gen pah thei le judge, ahih kei zongin kei opinion tawh ahih cih ciang cih zah ngam dong dingin ah expertise le theihna bel a nei hi khangin, ahi zongin pawlkhat i ka muhna ah, pawlkhat i na muhna ah, minam vai hi ta leh, gam vai hi ta leh, biakna tawh parallel ding, a tonkhawm ding, a kisai ding le a ki-uk zaw ding, a lut zaw ding le biakna lianzaw in biakna vai tawh gam vai sai ding ci ahi zongin, gam vai lianzaw in, minam vai lianzaw in, minam vai siksan in biakna sai ding ci ahi zongin, hi lo zaw in a tonkhawm ding hi ci tampi takin tu khang hun a dingin a theihsa mang, pawlkhat leuleu in, gen US gam a kiphuhna pen a taktakin nungta Pasian a bia nuam pawlkhat in a sat ahih manin, en Pasian kammal tunga kiphuh ahih ciang cih tua mah siksan tentan in, ei basic principle mah tua gam i kilamna pen, gen i la sung nangawn ah mah tua, Zogam lapi bang i sak ciangin ah, Zogam a ding Pasian mah ci kei sam, tua mah tawh kihanthawn kei in, tua hi lo minam itna zong khang cih na, Pasian kammal le a Pasian a ding mah a gam a phut kawm mah zong a kituat i hih man a, tampi takin khen kha lo ci ding maw, ahih kei leh hih ci banga thu le la khat peuh om ciang i san dan a kibang lo thei in mu ing in, cih takin ah, biakna vai ahi zongin, pawlpi vai ahi zongin, hih vai ahi zongin, biakna tawh kisai thu le la, pawlpi thu ahi zongin, i sai ciang, ahih kei leh i van ciangin, minam thu, gam ki-ukna thu, party thu siksan in i khenkhak a level buai takpi hi ci pen tampi tak gen kei leng, ZBC ahi zongin thu tangthute en to pak ni in maw, BBC ahi zongin kimu to ci ni maw. En tua mah bangin tu khang hun ah sensitive mahmah, tu lian laitak Zomi Innkuan USA sungah thu tuamtuamte ka khinkhai ciang ka lunghimawh phadiak pen, i biakna vai sung ah, i biakna maban ah, i minam ahi zongin, gam ki-ukna ahi zongin, party ahi zongin, siksanin i biakna khatpeuh tha i piak a, ahih kei leh i panpih, ahih kei leh i sai luat tak ciang i pawlpi pen bang ci ding hia? Nungta Pasian mai-ah siangtho le siangtho lo bel ei theih ban hi kei in, i khua le tui sungah, i mipih sapih sungah buaina om zeuhzeuh ta hi cih bel om kik hi ci ning in. Kawltapa le tacawh bian maw? Tua khat hong om leh kilawm in, tua khat pen mipil misiam makaite in ah pilvang takin nong handle ding uh, tua khat bel a thakin tunai ka lungsim ah hong sukha mahmah. Tua bang teek mah in i gam ki-ukna ahi zongin, i minam vai ahi zongin, khua le tui vai, secular vai ci ning in, tuate pen i biakna pawlpi siksanin ahi zongin, i upna siksanin ahi zongin, i saikhak a i vankhak takte, i party ahi le zong i party pen a thahat ding zah hat zong, i minam zong i thahat ding zah in ah, i kipumkhat ding zah in ah kipumkhat zo lo. I gam vai zong a khantoh zah ding in ah khangto zo lo hi cih pen tawm khat tu khang hun a dingin pilvang huai ta ding hi cih khat maw? Mipil misiamte makaite hong genna tungtawn in ah tua a kup beh nuam suak ing in. Khai leh hih topics tawh kisai tua ciang tawh khum ni in ah US presidential election ahi zong, president thak ahi zongin, US political news update tua ciang ci ni in. And then ciang Pu Suan Bima zong a na cial kik suak ing in ah latest news ahih kei leh updates tawh kisai, Kawlgam vai, Kawlgam politics tawh kisai aman hong hi, hong update nading in ah tua ka na cial hi in. Tua ma in ah Zogam Zomite sungah tu le tu in political news ci ni in ah, gam vai ah thuthak bang ci ding a, a pulakna ahi zong, tangkona ahi zongin social media bel mukhang in kong zing a kigen thu pawlkhat maw, Kawlte pau le Kawl a hala ci ni in ah, tua khat thucin thutang tawm khat hong share ning in. Tua ma in den in Zomi Innkuan USA thu khat ah hih sungah dotna zong hong kidong khat om in, Zomi Innkuan USA ta le kipawlna 501c3 a lente in COVID-19 relief fund cih khawng ngah thei lo ahi hiam ci in ah, state khat le khat kibang kei in cin, state level in COVID fund ahih kei leh CSO te ahi zongin, kei CSO ci ka hi lamte in ah NGO ci kammal zang nawn in ah, ahih kei leh community organization te mah tawh amau i maban a panpih thei ding, gentehna in ah COVID zatui kisut ding ahi zongin, COVID kidal dan ding ahi zongin, campaign pai nading ah ahih kei leh khua le tui community development a ding panpihna, COVID tawh kisai panpihna te state khat le khat, khat tuamtuam ah relief fund om lua hi ci maw. Tua khat, tuate Zomi Innkuan USA in tuate lak sawm lo hiam cin, Zomi Innkuan USA in ei capacity ciang tawh kibang ci dia ma kipang hi a, US government hi ta leh federal ahi zongin, state government ahi zongin, ahih kei leh foundation khat peuh panin ah tua ci bang relief fund ahi zongin, mata grants khat peuh la in i khua le tui a ding, i minam a ding panpih ding cih lian pen tu lian laitak a capacity le ei volume in zo nai lo ci leng kikhial lo zaw a, tua mah bangin ei zawh ciang ahi a diakin i khua le tui bek hi lo, i gam le minam a dingin a kilunglut zaw. Gentehna tu tunga i ripu i gen mah tawh Zogam kilunghihmawh mahmah ahih manin Tuithang lockdown hangin ah cimawh a om mah tawh khua li khua nga ahih kei leh khua sagih khua giatte panpih nading i cihte pen hih gentehna Oklahoma State ahi zongin, federal ahi zongin, tua pan relief fund i ngah phial zongin tuate a kizang thei hi lo. Ahih manin US gam sunga fund i cihte pen amau i grants khat peuh, amau i thulu lian mah tawh zat loh a phamawh. En a kimawng a cih bang hi lo in, tua mah tawh zat loh a phamawh ahih manin Zogam a ding, i minam a ding, kipawlna a ding cih bangin a kituam zat thei lo ahih manin ah tua specific thulu a dingin ah tua min ah kihanciamna kinei lo hi cih tua khat hong hilh cian nuam ing ei. Tua khit ciang fund tawh kisai in ah, fundraising tawh kisai, Zomi Innkuan USA in fundraising a dingin mah tawh tua cih leh US gam a om Zomite kipumkhatna lahna, Zomi Innkuan USA kiptaka ding ahihna pulak tawntungna, Inn Lucy ah Zomi Innkuan USA a pankhopna cih lah nadingin Inn Lucy in ZIUS calendar suan ding cih kilunggulh ahih manin kum simai bawl ZIUS calendar kibawl in tu tung pen kamsiatna ci ding maw, Christmas lap a, a kihawmkhia le a kipuakkhia hi napi theihsa mah bangin COVID-19 past experience zong hi cin USPS te mah tawh US Postal Service te in ah amau delivery service pen kha khat val bang bang ci dia delay a kia deadlock ahih manin and Christmas ma kikhak te kum thang na lap gengen lo tu le tu in zong a tung nai lo mah a teng a tang zaw a tam zaw tung khin ta ahih manin ah tua hong tun ciangin US gam sungah a om Zomi Innkuan makaite tanute palaite in ah i fundraising la hi i kipawlkhopna lahna ahih manin ah dal khat ciangin ah dollar 5 tawh na na zuaksak ding uh cih tua thakin ah hong kidong kikkik ahih man tua hong hanthawn nuam ing cih maw. En hong delay ahih manin kha khat bang a zekai ta ahih manin a kuamah peuh tu lian laitak khuahun siat hang hi cih kitelsiam dingin ah tua hong nget beh nuam ing ei. Khai leh Zogam le Kawlgam politics lam pai ni in ah hiah makaite gel mah zong na cial zel ning in amau Pu Suanpi in updates Kawlgam politics tawh kisai hong nei nadingin na cial ning in tua ma in Zogam thu ah tu lian laitakin social media zong tampi tak mu ni in ah progress ci dingin na update mawkmawk in i lunghulh mahmah Zogam leitang ngah kik mateng i ci a i ot ziahziah khat ahi i Zogam leitang in koi ciang huam hiam ci nangawn gamgi nei lo laitak tu lian laitak a Minister Pu Mang Hen Dal madawk in ah bang ci dia thuneite in i gamgi pen koi teng taktak hiam ci hong khung hong vel pha kei uh in ah ni kum a kipan makaite i van zong hi in cin i gamgi 1938 Mangkangte i hong khunsak cih pen mah siksan in i gamgi hong na gualh tak uh teh tua lai-a nidang pau le bohtai a kici mah tawh gamgi suang phuh pen hong zong kik uh in ah tun 10 val bang buk khin in 14, 15, 13, 15 ciang bang a mu in tua a thak hong phut ding a hong kithawi uh in a lunghimawh huai khat ah 1938 a pen bek siksan ahih manin tua gen ne na in ah i Kawlpi College, University ahi zongin mah tawh i Zogam khua mahmah Zomite tenna ahih kei leh i pupa luasa gam khua le tui pawlkhat pen bel tua gamgi direct in tangtakin kigit hi leh huam kha lo ci khawng mah tawh Yazagyo Dam bang Tuibualpi bang pen a lai zong a kantan kha ek cih khawng in geometric dan in ah git ziau tang git hi leng bel bohtai khat le khat kikal tua ci bangin a huam khak lo om in cin ahi zong nene mei border i ci pen tua ci bang lian hi lo in a lui ahi zongin a kawi a mam zong am sam ding suak ahih ciang tua ciang pen bel makai madawkte mah in zong pilvang takin hong khung ding uh hi cih bohtai nga sawmna ciang a kizawh khit takte ken zong a mimal mahmah in zong bangbang hi leh sensitive mun Zogam a ding a thupi mahmah mun a teng a gitsuk ding hi ta na uh ciang pilvang ding un cin tua mun ah hih i gamgi lian hih ci bangin ah limtakin kipsakna ahih kei leh pulakna ahih kei leh ciapteh kikna om lo hi leh zong Zogam leitang i cihcih sam hang ci mai nin minsian lo leng i veng Kawlte in Sagaing in mah tawh hong nehneh hong nehneh toto in ah tampi tak bang ci hong laksak khin ta. Ciaptehna kician a na om lo hi leh tua tuni a i ciaptehte nangawn zong gamlapi tak hong sak to khin ding uh hi lai cih tawh i ngaihsut tak ciang tuni a i ciaptehnate pen bangbang hi leh a manpha mahmah hi in a langkhat leuleu ah Zogam a dingin ah mailam hun ah a khangto ding leh pupa luasa gam teng gam hoih teng manpha teng i tan lo nading cih lunggulhna tawh politics ahi mah bangin nainganzi ahi mah bangin nainganzi ngimna a neite a dingin 1938 tektek mah zong siksan a kul ahi hiam? Gentehna in tua ma in ah a kikhung gel galpi khatna lai hi ta leh ahih kei leh British te hong kah cil khawng hi ta leh tua lai khawng bangin ci ni ci leh Tuikanggan gunpi ciang Kalewa ciang zong a kikhunna zong om hi lo hiam mah tawh a kum a kum in ah kibang het lo ahi ciang cih zong hih pen tu lian laitaka madawk a nasemte i cihna hi ken mailam hun ah tu lian laitaka Zogam makai dia i telte MP te ahi zongin a mun a mual a Zogam makai khua le tui makaite CSO te in ah a thakin pan hong lak ding uh bel ei Tuibual kai Zomite in zong i deihsak hi cih maw. Hih pen thu mawkmawk hi peuhmah loin thu lianpi khat ahih manin ah Zogam makai thakte zong US Talk Show panin ah a hanthawn hi nin. Kha leh kongzing a bangteng thu za hiam ci lian ken zong tuni teng ahih kei leh tu sung teng ka i theihsa mah bangin thu tampi dawng nai kei in zing le thai ah Kawlgam ah in Parliament a thak tu ta ding suak in Tua ma ni nih ni thum sung in ah Kawlgam hong buai thu le la media tungah hong buai vingvung ci ni in ah. In media tungah kidemna, kitona, Gangngam le Hangsai kito dan in ah, Bogyoke Min Aung Hlaing le a langkhat ah NLD party makaite hong kidawng kei, hong kito kei uh in, media te in zong tua teng mah hong lunglut zaw deuh in tampi tak na gen ciang, Bogyoke Min Aung Hlaing i kampaute le hih Tadinsa Shinlin Puai a gennate tungtawnin, and mipi in ana kiteng kik ding pen kipatau mahmah hi ci pong mah. A media ten mipi patau mahmah ahih manin ci thei thei in, a media ten mipi a patau dan lah hong lak tuan sam lo. A commentator te ahi le a kumpi ten zong mipi kipatau mahmah ahih manin ci danin, Zomite a diakin Zangkong sungah Zomite bang zong a patau hiam ci a, meltheih khat le nih i hih uh ciang ko tua ci zah in ah serious zenzen kei ung, a media te in a ha gen hi a ci zong om. Hih munah gen ni ci leng bel, MJ Pu Suanpi in amah timeline zong amah hong sut thei bangin ah a facts limtek hong sutsak hen la. In kei mimal sandan lian a bel, Bogyoke Min Aung Hlaing ci le galkapte in bel ana teng state coup ci ding maw, ahih kei leh state power hong lak kik ding bel 1988 lai tawh kibang nawn peuhmah lo ahih manin, and amah zong mi ahi peuhmah lo ahih ciang la peuhmah lo ding, zong la thei lo ding, tun zong ngah ding teng bel a ngah khinsa hi lo ahih ciang la peuhmah lo ding hi ci kei mi a i kei khinkhaina dan hi in cin. In a taktakin hong la bang hi zaw le ho a hoih zaw tam ci nangawn, kei mimal experience le ka deihna mawkmawk tawh, a bang cia, ana teng uh ahih kei leh state coup ci ding maw, state power hong la hi lian le bel amah zong kisong suluai a ta bang ci le duhgawl kilawh khup cih mah bangin mah tawh, a kian nading peuh hi zaw sop ding, amah i a tuahkhak ding, state leader khat ahihna tawh a tuahkhak ding pen ei nautangte i theih ban ciang nangawn ah vaisa mahmah hi teh, aman zong nak theih peuhmah ding hi mawk in. En tua lian lian a bel hong la phial zaw le amah le a 2008 constitution bang a kilaizon nading suak ahih ciang ci tua bang kei bangin ana lunggulh sim hin hian hi ing in ah. Hih ci bang thute om in, tua le Zogam politics ah Zomite sungah bang thu om hiam ci lian, tu lian laitak bel ka zakna ciang a dai dide. November kha i tel Zogam MP te a diakin NLD MP te in bel initiative a lakna ah mai kum 5 sungah Zogam khantoh nadingin bang teng sem thei ding hiam cih mah tawh. Na diakin khua le tui kipawlna CSO te ahi zongin, GZA te tawh ahi zongin kimuhkholhna bel nei uh cih bel kong zingah za hang. In lam khat pan vei, mipi tawh semkhawm dingah kithuai uh ahih ciangin lamethuai lawphuai ci ni. In tua mah bangin i minam party pana a ding MP neihsun khat le nihte zong amau i panmun ciat ah zong madawk cih ciang zong kong zingah Kawlte pau le Kawl a hala za lai hangin, ken denan Pu Pau Lun bang zong ama panmun mah zong ngah kik kha thei ding hi cih lametna a nei zong party lam panin ah tampi takin ah lametna kinei hi ci-in na gal zak hangin, kong zingah zak hangin. Pi Mang zong a diakin NLD party makaite in a tuam vilvel in samin ahih manin ah minister position ahi kei zongin Hlutdaw sungah, gentehna in ah, Hlutdaw ukkata cih bang, Hlutdaw sungah president ci ding maw, chairman ci ding maw, tuate lian ahi kei zongin ah, tua zah mah banga, duh ukkata cih ciang ah ahih kei leh committee te chairman cihte bel, a li ka bakin ah luak kha thei ding hi cih ciang mah, Pu Cing Ngai Mang bang zong lametna kinei. Tua khit ciang, minam vang ahi zongin, minam khat hihna tawh NLD kumpi in kiteel khit ciang a tangkona tawh kizui in, democracy pyidaungsu lam ding hi hang, unity government kilam ding hi a cih mah bangin Kawlgam a lam minam khat hihna tawh tua khualna in Zomite zong, kumpi sungah, government sungah zong position pawlkhat zong hong guan dingin bek tham loin thunei thuvaihawm, ahih kei leh lawmaker, ahih kei leh parliament sungah zong, ahih kei leh mailam hunah hih gam lam nadinga vaihawmna gentehna in ah, Pinlung Nilakhan dan mah tawh, gambup thu kikupnate ah vaihawmna, constitution puahphatnate ah zong minam khat hihna tawh hong zawn hamtang ding uh hi cih pen, minam lam pan, minam maban a mapangte lam panin lametna tuamtuam om hi cih tua khat kong zinga thu a kihawm sawn hi ni. Inte social media i muhsa ahi hang ZIUS talk show ah holimna hong pulak bek suak ni ngei. Ci ni ei, Pu Suanpi, Nang hun nong zat nadingin hong sam leuleu ing ei. Lungdam ei le moderator pu, hun nong piak kik in, i gen ding Kawlgam politics, Kawlgam vai tawh kisai in ah Zomite omna a tam, Zomi a tamzaw omna thu ahih mah bangin ah tua zong lunglut huai in tua i gen nadingin ah i Zomi sungah kong gen nop masak khat ah democratic society cih khat mai ni mate. In tua in bang hiam cih leh gentehna in ah political ideology ahi zongin ah, religious doctrine ahi zongin ah tua mi khat i gen, ahih kei leh na muhdah pa, na it pa i gen khat pen bangci dih ah respect piakna in ah tua pen democratic society hi cih tua i theih ding. Gentehna in ah mi khempeuh tawh kithukim khit ding hi sam lo napi in, ahi zongin ah mi khempeuh i thu khempeuh, mi khempeuh i ideology, political ideology ahi zongin ah, biakna thu tawh ahi zongin gentehna Zomi sungah i biakna doctrine gentehna in ah i pawlpi, i denomination tuamtuamte i a kibalh lohna pen i doctrine a kibalh lohna hangin khat le khat i kitot, i kinial, i kidebate, ahih kei leh i kitot taktak ciangin ah i veng sungah, i khua sungah loudspeaker ci ni e, thugenna maingat tuak a kidona hong piang ahih man tua pen khat le khat kirespect, kizahtak tuah in ah, kitheihsiam pawl peuh le hang kilemna om hi cih tua pen democratic society hi cih tua. Tua tungtawn in ah Zomi Innkuan USA in zong bangbang ahi zongin ah Zomite tampi tak khua mu ta ahih manin Zomite mipil misiam tampi tak leitung level, UNO level ahi zongin ah tampi tak om ta ahih manin ah democratic society, muhdan kibalh lohna ahi zongin ah, sandan kibalh lohna ahi zongin, updan kibalh lohnate ah pen kiko ekek, kitawng ekek, kici ekek cih sangin ah khat le khat kirespect tuah in ah, kizahtaksak tuah in, aw, tua dan a man sang ahih leh tua dan dan zong a na om thei ve maw, ken tua dan sang kha lo ahi thei mah ding hiam ci-in ah tua pen introduce ci dia, i zonkhiat peh toh ding pen i khantohna khat hi zaw ding hi ci-in ah tua khat a masa in hong gen nuam ing. Tua tungtawn in ah eima i sandan pen mittaw sial khau le ci-in i Zopau nakin, ahih kei leh tuhun khangthak pau ci dih a, a bing foot ci mawk ding hi a, ahih kei leh blind faith dan a i hih takteh midangte i ngaihsutna zong kisansak thei lo hi, midangte i gen zong ei bil a hong lut lo, ei sung panin zong khantohna om nawn lo ahih manin ah i society pen democratic society ahi zongin ah, lam khat panin ah ei pen democracy gam deih, ahih kei leh democracy system deih phial a i ot ot, i tai kei hang, democracy gam i zot kei hang pen i mentality, ahih kei leh i morality pen democratic san nai lo hi cih, democratic suak nai lo hi cih a masa in ah, khat le khat i kisansiamna pen a thupi pen hi cih tua hong gen nuam masa ing ei. In tua tawh kizom in ah, i minam vai ahi zongin ah, party vai ahi zongin ah, biakna vai ahi zongin ah, minam khat pen party khat a omkhawm ding cih bang leitungah a om thei thu hi lo e. Tua mah bangin ah minam khat i hih manin ah, Zomi khat i hih manin ah, Zomi ah i kipumkhat theih nadingin ah biakna khat bia khawm ni, upna khat pai khawm ni, pawlpi khat ah i din khop kul hi cih bang a om thei lo thu ahih manin ah, a tuamtuam a i omna pen tua pen democratic society i hihna hi cih tua khat i sansiam tek ding cih tua hong gen beh nuam masa ing ei. In tua ahih manin ah tua i san theih kei leh pen ei pen democracy gam lian pen ah i om phial zongin, a tui sungah a kidiah kha nai lo, Bethsaida bual a kidiah kha nai lo dan kihi dingin kei bangin ka muh dan hong gen nuam ing cih tua hong gen nuam ing ei. In tua le i thu ah Kawlgam tawh kisai pen gen ding tampi om in cin, ahi zongin ah, Kawlgam sung ahi zongin ah mi tampi in den a i gensa mah bangin ah social media ahi zongin ah, information tawh kisai in internet pan ahi zongin ah tampi i muh khit om ding in ah, tua ahih manin ah tam gen lua sawm nawn khang in a tom in ah khat ka gen theih lian ah pen Kawlgam i paizia ah pen kiteel khit ni 90 sung in ah tua a ngah thakte pen Kawlpau kawm le hang lotdaw sam ding cih hi in ah, November kha ni 8 ni a kiteel ahih manin ah, February kha ni 8 ni ma in ah, kuse ni 90 sung ci ahih manin ah ni 90 a kheng lo ding dan hi mah tawh. In tua ahih manin ah tua ni cih lian a ti, a tat a bang ci dih a kiciamteh sinsen a om loh hangin ah ni 90 a kheng lo in ah, MP ngah thak teng pen lotdaw kisam ding hi cih tua pen om ahih manin ah maikal sung hi kha dih, hi ding hi cih tua in tua tawh kisai in ah a zenzen in ah a lunghimawh huai a tu laitak nainganzi ahih kei leh tu laitak Kawlgam vai tawh kisai in ah galkapte e leh tua bangin ah lotdaw ah 25%, za lak a 20 a ngahte in ah panmun a ngahte kah kei leh e, tua lotdaw a sap uh NLD ten a sap hang piang thei ding maw cih dotna om pah ding mate. In tua pen a tamzaw a kah nak leh cih om ahih manin ah 25% a kah loh hangin ah, a masa pen kiteelna a a ngah MP te pen lotdaw pen piang thei ding hi, lotdaw kah, lotdaw meeting pen ci ni. Ei pa, Kawlpau in ah lotdaw meeting, innpi meeting ci ni, tua pen a piang thei ding suak hi. In ahi zongin ah bang a hong buaina hong om thei hiam cih leh President le Vice President kiteelna ah buaina hong om thei maw. In bang hang hiam cih leh, Kawlgam 2008 kum upadi zui in ah, President kiteel zia ding pen galkap lam panin zong tentuan ding cih om ahih manin ah tua tengah buaina hong om thei in ah tua lo dang khempeuh bel lotdaw a ki-convince ahih kei leh a kinei thei dan hong suak hi cih tua, Kawlgam nainganzi a pai ding zia tua khat om hi cih tua, kei muh dan khat hong gen nuam ing. In tua a zenzen in ah tua pen Kawl kumpi a zenzen in ah Kawl galkapte in ah 25% kah lo in ah, boycott ci dih a, ahih kei leh kan kuat in kah kei leh, tua a kah loh hangin galkap NLD in sem veve leh galkapte a lungkim diam cih om ding. A lungkim lo a kah lo, tua a lungkim lohna pen bang ci zop theih ding, a zizu thei tuan lo. Bang hang hiam cih leh, amau a kah loh zenzen hang pen lotdaw a kinei thei a cikhan upadi in a phal. Amau a kah loh man a aana teng ding cih bang hi thei tuan lo hi cih tua lotdaw vai tawh kisai ci ni. In tua leh, tua hi leh galkapte in ah tu laitak dinmun in ah Kawlgam vai tawh kisai in ah Kawlgam vai khat peuhpeuh om leh amau bang hang a hong kitulmawh den kei uh hiam? Ahih kei leh Kawlgam vai khat peuhpeuh ah amau i thu a gentehna in siang gen mahmah lehang kumpi nih a om ci ni e, galkap kumpi le NLD kumpi. A taktakin ah galkapte i taden man pian cia hi a cih mahmah zong pen NLD kumpi pen a tayawan kumpi ci phial ni in ah, a galkapte tayawan lo ci kei ni in ah, a om amau pen galkap tawh kisai pen amau thu a, aana tu laitak a thunei kumpite i ukna i theihpih lo a pen a paidan taktak hi leh, ci ni, democracy paidan taktak hi leh amau thu a pen taden sa sian lian pua i cih, press conference pen galkapte amau thu a mawk neih theih paikhuan a om lo. Ahih leh tua pen amau bang hang a nei thei? Amau pen 2008 kum a amau i Kawlgam sungah pen amau pen amyotha nainganzi ci dih a, minam vai politics ahih kei leh national politics ahih kei leh minam bup vai tawh kisai, gam bup vai tawh kisai politics ah pen galkapte i a cikhan upadi a khan, khenpi khatna, pohmah gukna, sahlungna ah ci ni in ah galkapte pen amyotha nainganzi ah kihel khuan pia mawk e. Tua pen bel sia lam khat pan ci lehang 2008 a cikhan upadi pen galkap kumpi in ah thazawh thu tawh, ahih kei leh thahat thu tawh, siang gen mahmah lehang, a zai phial zong, a hai, a kammal a kilawm kei phial zongin, thautang muk zanga pen 2008 constitution, a chikhan upadi pen, hih pen na san ding uh hi, ci-a mipite a cih mana a sangsak, a kisang hi in ah, a taktaka pen a man lo ci ni, a dik lo, a paidan a dik lim lo, a dik lo lim lo. Bang hang hiam cih leh galkapte pen a tak, lam khat panin ah galkapte i panmun di pen gambup kibit nading le gambup bit, kilem nading a vaihawm ding hi in ah, minam vai, gam vai a makaihna a la ding hi lo. A makaite i thu a zui ding, a sem ding bek hi in ah, tua pen galkap kumpi in ah a chikhan upadi a khan, a khenpi khatna peuhmah article 6-na sahlung F-na maw, tua tengah galkapte i panmun ding, amau le amau kipian na san ding uh hi ci-a hong kisansak mana a kisang ci ni. Tua ciangin ah, tua galkapte tawh kisai in ah, tutung a khanci sagihna, peuhmah 343-na ah, hih galkap tawh kisai in ah, galkap vai tawh kisai thukhenna a om leh pen, Naingandaw Kakuai Usichok U Men Aung Hlaing, tu laitak Men Aung Hlaing thukhenna pen a taktakin ah a tawpna hi ding hi ci-a a chikhan upadi a om ahi ve. In cihnopna pen Naingandaw i taya yung choh ci lo in ah, galkap vai tawh kisai hi leh pen Kakuai Usichok i thukhensatna pen a tawpna hi ding cihnopna, galkap kumpi, galkap Kakuai Usichok pen ochokyi zong sem, taya siyenyi zong a pia ahi hi. A man lo maw. In, tua ciangin ah, tu laitaka i lunghimawh ding a tua teng pen a thu a background ci ni in ah. Tua ahih leh tu laitakin ah, kiteelna vai tawh kisai in ah galkapte le U Men Aung Hlaing te le NLD te pen kicingawh pian. Bang ahi manin ah, tua pen aana a teng thei ding hiam? A chikhan upadi a zui in, a chikhan upadi zui in ah aana a teng thei ding hiam cih pen tu dinmun ciangah a lim a mel kimu thei nai lo. Bang hang hiam cih leh 2008 kum a chikhan upadi a khan khenpi 111, article 411-na sungah pen emergency tawh kisai thute a zipaw kalah ci-in ah, emergency, national, bangci dia Naingandaw, a zipaw kalah ci-in ah, tua munah bangci hiam cih leh a zenzen in ah gam, ahih kei leh pine, ahih kei leh tai, ahih kei leh gambup sungah pen buaina om dingin tua mun le muala tavuan thuneite, ahih kei leh ochokyi aana Kawlpau kawm le hang, pine state, tai, division a prime minister, chief minister te na a kisapna zui in a gen a pulak leh pen Naingandaw Tamada ci-in a Kawlpau in ah, president in ah kalung sam dingin ah tua tungtawn in ah a kithukimna zui in ah galkapte pen ki-ap thei bek hi ci ahi ve. In tua cihnopna pen galkapte lut dingin ah, Tamada kiang pan, tu laitak bang Tamada U Win Myint kiang pan in ah, va sutkhia ding cih dan pen hi thei lo maw cih leh hi thei. Ahi zongin ah tua dan hi leh pen a chikhan upadi a thu phauh suak dingin ah lam khat panin ci lehang amaute i gelhsa a chikhan upadi pen a palsat hong suak ding ahih manin ah tua pen amau zong hamsa sa ding maw. In lem thei lo. In tua dan in ah tu laitakin ah Tamada U Win Myint in lah kalung a kici, tua pen lah sam nai lo ahih manin sam a sap ding le a sap loh ding zong a lim a mel kilang lo ahih manin ah, Kakuai Usichok a kici U Men Aung Hlaing maw, Bogyoke U Men Aung Hlaing in ah a sep ding dan a thei mel lo a, a awngawng hi tai ve. In tua ahih manin ah, a tua danin sep sawm hangin ah Naingandaw aana teng thei ding a cih hangin ah a chikhan upadi zui a pen a teng theih nading lam khat bek om. Naingandaw, gambup aana teng thei ding te, aana a kiteng theih nading lampi nih om. Khatna, 1958 kuma U Bogyoke Ni Win in U Nu kiang, Win Yin Kyaw U Nu kiang pana aana a teng dan nam khat le 1962 kum March kha ni 2 ni a Bogyoke Ni Win in U Nu kiang mah aana a teng dan nam nih. 1958 kum a pen Bogyoke Ni Win in pen aana teng ahi hangin a tua laitak a pen Hluttaw a kici parliament pen phial lo ai ve. Susia lo ci ni e. Omsak in a hun a ciang a tan khat maw, hun a ciang a tan khat pen, hun ciang khat, hun ciang tan khat pen in tua sunga pen kiteelna neisak kik thei. Tua pen a zenzen in a tua dan in a 2008 kum a ci khan upadi zui lo veve pen Min Aung Hlaing ahih kei leh galkapte in a aana teng ahih leh tua dan a hai thuak gawp ding, ahih kei leh minsia le minsia ciat thuak ngam ding in a Hluttaw pen phiat lo ding in a tua dan a teng uh leh lampi khat om thei. Ahih kei leh a hai vet, ahih kei leh a hih ngam vet, a si ngam vet ci ding in a 1962 kum a U Ni Win in aana a teng kik dan a Hluttaw phiat teng vet ding. 2008 kum a ci khan upadi khempeuh phiat siang vet ding. In tua dan a teng thei. Bang hang hiam cih leh U Min Aung Hlaing in zong i zaksa hi in nung in a 2008 kum a ci khan upadi ahi zongin a ci khan upadi a kizuih kei leh pen phiat ding hi ci. Cihnopna tua pel a thutakin lam khat panin a vauna zong hi kha in cin. A phiat uh tul leh zong bel aana a man tua dan in a teng thei. Ahi hangin a phiat ut kei leh zong 1958 kum a a teng dan a ci khan upadi phiat lo ding in a tua kiteel Hluttaw kusale, parliament pen phiat lo ding in a kiteelna bawl kik ding in a phiat thei hi ding in a lampi om thei kha ding hi cih tua bel amau i ki naingan political dialogue ci-in a NLD le galkapte tawh kisai in a amau i haksatna a phisia a vensakna tungtawn in hong om kha in cin. Lam khat panin a aana a teng uh hangin a a maihzai taka, ahih kei leh a haivai taka a teng, aana teng thei, ahih kei leh bangci dia haivai lo lo in a Hluttaw, parliament phiat lo a a teng theihna lampi zong om hi cih tua khat. In ahi zongin a tu laitaka a buaina khat ah a tawpna kong gen nop in a UEC ci-in a Union Election Commission te i website ah en le hang pen ရွေးကောက်ပွဲ myo cin tawh kisai pen commission i thukimna, ahih kei leh commission i khensatna khempeuh pen a pi a pai, a tawp, a thu tawp ding hi ci ahi ve. In a tawpna in a galkapte in a ahi zongin a hih Cen Khaiji te in ahi zongin a a kankuatnate khempeuh uh pen lam khat panin ci le hang UEC lam pan thanemna zong om kha tham maw, om tham. Bang hang hiam cih leh amau i vote khia thei ding a me sazian uh zong a pulak zah uh pen October kha le November kha khawngah a pulakna uh kibang lo kawikawi cih khawng om maw. In tua ahih manin a thanemna uh zong om ahi zongin a lam khat panin a amau in a thukimna uh ahih kei leh amau upadi a zui taktak uh hi leh lam khat pan ci le hang Cen Khaiji le galkapte bangin upadi a zui taktak hi leh UEC te i thu လုပ်ပိုင်ခွင့် ne တာဝန်, တာဝန် le လုပ်ပိုင်ခွင့် a kici in a a vaipuak uh le a sep theihna uh ci mai ni. Tua sungah pen kiteelna tawh kisai in a teel theih nadingin a a sep theihna pen commission i thupuak pen a tawpna hi cih om ahih manin a tua zui le uh bel thu bel a vai zeng ding hi in ahi hangin a amau i gelhsa pen amau mah in a zuih uh loh takteh buaina hong om hi ci in a kei bangin kei muhna a gen nuam hi ing in a lam khat panin a galkapte in aana teng ding maw teng lo ding cih tawh kisai in a Kawlgam sungah zong a lungkhamhuai veve. In India, ahih kei leh i gam vengte Thailand te bang amau galkap tawh kisai in a aana teng thapai e. Upadi bawl thak zel, aana teng kik zel. In lam khat pan ci le hang tuate ei dinmun dingin a galkapte in bel etteh ut mah inteh maw. Ahi zongin a i gam sunga dingin a tu laitakin a i gam sunga galkapte in a aana hong teng kik leh pen a kua khempeuh kisum ding. Galkapte lah met kenteh, bang hang hiam cih leh amau pen a support ding mi tam nawn lo e. Tua ciangin ah a Kawlgam sungah zong amau a support ding pen lam khat panin i theihsa tul, nung deuh a kitelna kimukhia maw. Amau kisupport lo ahih cianga in tua cianga a support ding om lo. Tua ciangin ah hih international leitung bup tawh kisai in ah nung in ah naingan taka sit khung zungah ahi zongin ah, tua tengah Rohingya vai ahi zongin ah, Zakhai vai ahi zongin ah, kuamah a support ding om lo i manin ah gam sunga dingin hoih lo ding. In tua i manin ah i gam sungah galkapte in ah aana hong teng maw, hong teng lo ding. Tua zong thu khat hi. Ei Zomite in ah a tawpna ka gen uh nop in ah, ei Zomite in ah galkapte in aana a teng ahi zongin, democracy tawh ki-uk ahi zongin ah, NLD tawh ki-uk ahi zongin ah, i gam le i minam a dingin ah eite in ah i sep ding pen khatna, minam le gamvai pen a mawkna in ah, a mawkna ka cih ciang a khawn khong a free in ah kingah lo hi cih tua theihhuai hi. Bang hang hiam cih leh i Kawlgam ahi zongin ah a beisa khempeuh, a mun khempeuh ah sisan ahi zongin ah nuntakna tawh a minam le a gamvai uh a ding uh ahih manin ah Zomite in zong i gam le i minam vai pen a mawkna in ah, ahih kei leh galkapte in hong pia inteh ci ahi zongin ah, NLD kumpi in hong pia inteh ci ahi zongin ah, a mawkna a hong piak ding i lamelh leh bel hun saupi i ngak kul lai ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah eite in ah ei sep ding pen galkapte ahi zongin, NLD ten ahi zongin ah, kuakua in vai hong awm zongin ah, i minam le i gamvai, i gamgi vai pen hong kimawk piak lo ding a, khatna khua-ul luan kul ding a, nihna sisan luan kul ding a, thumna nuntakna nangawn i piak kul kha ding ahih manin ah, lam khat pan ci leng, i Topa Jesu nangawn in biakna thu tawh genteh leng, i Topa Jesu nangawn in pen eite a hong it manin a nuntakna hong pia mate. In tua ahih manin ah sisan lo tawh, ahih kei leh nuntakna lo tawh pen bangmah thu pen gen theih om lo ahih manin ah, ei mite in zong i minam vai zongin ah, i gam vai zongin ah, ei nuntakna i pia pah kei zongin, i sisan i pia pah kei zongin ah, tuate tawh a kizakim i neih i lam, i pil i siamna khempeuh i piak theih hun ding a hun cing mahmah hi ci-in ah, tua tawh ken thukhopna hong nei ning ei le, lungdam ei, moderator pu. Thupi mah ei, Pu Suanpi, zaknop thu le la ngaihsut huai tampi hong luikhia cin. Na nunung a na thukhupna bang, Zomite in galkap thuneihna hong kithun kik ahi a, democracy dan in NLD government in hong makaih ahi phial zongin, Zogam le Zomi, ahih kei leh gam le minam a dingin i sem nop takpi a le Kawlte pau le a phu a kha man i piak loh phamawh ding hi. US lamte cih dan le freedom is not free. Mata in suahtakna le khantona gam i cih pen a mawkna in kingah lo hi. I luang le ban ahi zong, i sisan ahi zongin, i pia zo kei zongin tua tawh a kikim, i pilna siamna, i thagui thatang mata, i nei le lam, i theih, i thutheihna a kipan i kipawl siamna dongah i piak khat loh phamawh hun hong tung ding hi cih tua thupi sa peuhmah ing in. Kammal khat, Bogyoke Muji Min Aung Hlaing a hai kei a leh cih dan mata. En tua khat zong, kong zing pau leng ci, a ci takpi ding hi, sa takpi ing. A hai kei a leh bel, ana teng thei mah inteh, state khu mata, power la nuam thei mah inteh. En, ei, tulian laitak political, Kawlgam politics development tawh kisai, tulian laitak situation tawh kisai, Dr. Do Khup ama muhna zong za nuam lai hangin amah zong sam lai nin. Tua ma in, tua Pu Suanpi genna tawh kizui in, Bogyoke Muji Min Aung Hlaing hai kei leh cih zah a pil, cih takin bel a pil hi bilbel ngei mah in amau galngam le hangsai kitot in hong kitawng kha uh in, a tangthu in en to leng bel kitel ma kipan a kitoto khin ta uh hin. A hiang kitel ni lian a bel, mipi in tangpi in a tamzaw i deihna tawh kitel kumpi ka thukim ding hi ci gemgam napi in a taktak ah a lungkim lo ding pen USDP te hi napi in UEC in kitelna ah metang a simna ah a man kei phial le zong a tua mun ah a man lo hi ci a, deihtak a madawk a a diang kei ding pen USDP hi napi in amah a lai ang kiphum kha lai zang in man gen ni ci leng a picing gamdang bang a gamdang US a kipan gamdang a picing galkap bang hi le bel 2008 Constitution siksana a man a parliament a zong 25% a nei khin, wunji thana ministry zong a lian mahmah thum le li pen amah khut sunga a om hi khin ta. Bangci dia government sunga zong amah a om hi khin ta. President zong, president, vice president zong khat a ngah ding hi khin ta. Ama dingin sum nading a om peuhmah lo. Hong kitulmawh kei in kei bangin ka ngaihsut ciang ama kitulmawhna hang bel a langkhat ah bangbang i ci zongin USDP party tawh zong a tawng ah a kipankhopna uh om bek tham loin a USDP hi ta leh a galkapte mahmah i a nunung a nungah a thuneipi Jomi Tan Shwe mah, mataw, U Tan Shwe mah in zong a len mahmah bek tham loin ei nautang in ei theih ban het lo media hong suak sunsun, Kawlgam i economy ai kei leh sipuai khempeuh a lencip pen hi galkap, Kawl te pau le Kawl galkap a taingwaing mataw, tua teng bek mah hi na Kawlgam va ciah le hang a Yangon i tun ciang international level vive na hi ta. En tu kha hun sian laitak ahih manin a khanto ding zah in a khangto kei a aw tawm khat 2020 sung a leitung bup break hong ki-o a cih mah hong khawl mah bangin tawl khat hong khawl khai kei leh Kawlgam va ciah leng gamdang panin a Kawlgam i ciah tak ciang gamdang tawh kilamdang peuhmah lo. En na khangto mahmah international business teng, international brand teng, international level facilities teng na kim kei in hih kua hi mawk ding hi a cia va kan hi leng ah a tawng ah beisa a galkap ulian teng mah a nei mah na hi. Amau direct hai kei le amau i sangsuai a zi a ta teng i company teng mah na hi. Khualzin to, Mandalay zin to, Kawlgam i neih le lam khempeuh ci mai nin ei i theih ban Phakan dongin mataw tua mun ah business ai kei le contract ai zongin a neipi pen galkap teng mah na hi a thunei teng pen a tua teng mah in na nei. A taktakin NLD government, civilian government in tam nih a kizomin hong len suak hi le bel tuate damdamin kiheikhia ta ding cih pen hih Kawlgam a lencip sipuai tama ai kei le gamhau tengin na mu ai cianga khatvei le USDP paulap khatvei le galkapte tawh sawn Muco Muci Min Aung Hlaing nungah tua teng tua pressure tawh amah zong a am pau kha a hai pau kha bel hi ngel in cin. En Pu Suanpi analysis dan mah in ah 2008 constitution siksan in ana teng ding hi phial le zong amah mah zong a awk kik mah pah hi veve. Thukhunpi zui lo hi uh teh a kizui lo pen phiat ni ci gamgam pung mawk in gambup thukhunpi a kizui kei le phiat ding hi lo hiam cih pen kongzing a pau pak dan tawh a kibat dei hang ngaihsun kik le zong a hai vai mahmah. Tua thukhunpi phiat theih nading pen kuan thu nei hiam ci leng a thukhunpi sung mah zong galkap mangpipa in thu nei hi ci zong om tuan hi lo. Aman a cih mana thukhunpi kizui lo hi cih aman a define ding, aman a kipsak ding amah hi tuan lo. Thukhunpi kizui lo hi cih pen a kipsak ding pen constitution khong yong zong a om hi lai, amah hi lo cih khawng ngaihsun kik le bel a am pau le a hai pau ahi lam kilang hi in cin. Latest i zakna ah NLD president i initiative lak zong hi kha thei in cin tua zum ah UEC te tawh galkap mang makaite tawh holim ding cih bel zing le thai thu hi ta in. En tua khat bel Kawlgam a dingin thu hoih khat hi in a hiang a thupi khat ah hih kikal ah political development tampi tak tuak kha i ciang ei a dingin ei naupang nautangte a dingin pilna siamna khat bel hi bilbel ci ni. En Buco Muci Min Aung Hlaing in pau bang hong la hi phial le zong ama a ding a tuah kha ding a sep ding pen sa lo mahmah ahih mana zong a la thei lo la hi. A hiang thakhat ah hih state khu ai kei le ana teng ding pen hih nuam hi leh 2008 constitution zong siksan ta kei leh thau muk siksan a zong a la thei lua bel hi bilbel maw. Baih mahmah ai ve. 2008 Constitution in tu lian laitaka gam makai dia kithawite a lauhuai zia bel gen nai na, zing le thai ah Parliament tu ding hita ahih manin mi kongzing ah a kei le lamdung zui in kibuaisak loh nadingin security bang a thuap a thuap a koih. Tua security a thuap a thuap a kikoih pen US bang hi le bel state i thuneihna zong hi thei, a kei le federal sunga department dang khat i thuneihna zong hi thei. Kawlgam a bel tua hi lo maw, mawkin bu chong mu ji mi nong lai khut nuai ma meni street khut nuai khat ma a om ti thei un ji thana sung ma om hi mawkin. En, a tua security a la ding tengin pen, a tua Parliament mah zong a luah kik thei hi veve lo. Hi ci pong sa bang. Tua mah bangin President U Win Myint a cing ding zong pen amau mah hi zel in, thau muk siksanin 2008 Constitution ahi peuhmah lo thau muk siksanin, ana teng state khu a la nuam hi le bel a baih mahmah hi bilbel maw, baih thu in ci ni ci leng a dal ding om lo hi mawk ai cianga, Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint bang kem pak ziau dingin a inn a kem dingin Parliament a tu teng wunji teng, khana lai khe ci ziau le zong a man a function nawn lo ding hi ziau lang. Ena hiang a tua ding taktak pen social media la hat leitung bupin la ong en cik ta ahih manin ai thei ding tua bekin a dal kingkeng lai hi kei le bel 1988 lai dan hi le bel lawmte kito dan bel a na kilak in ding dan uh bel hi bilbel. En tua muna Pu Suanpi thukhumna khat, a gen bel a phawkhuai le thupi sa bilbel i ngei. En Zomi ten koi lam i sui ding hiam? Bangbang i tuak zongin NLD government hong kah zongin gam le minam a dingin ah bang teng i sem ding hiam cih mah tawh gen dai nan. Kawlte pa le susung cina a hoih lo penin ana hong kiteng ahi a, ai kei le tua civilian government man government hong kiform a, Zogam le Zomi a ding, Zogam development a ding bel bangbang i ci zongin ah, kamciam tampi zong om khin, Zogam makai ten zong kamciam tampi pia khin. Na beisa teng seng hun tawh tehna in zong tam khan tona tampi om tawh pen a hun zui in ah hong pai ding ci ni. Ahi hang i minam vai le thuneihna self determination i cicite koi munah phu ding hanga, Parliament ah phu ding maw, gambup holimna sungah Parliament ah Panglong ah phu ding maw, cih pen i mapan dan ding tu le tu in ah i khunkholh mahmah a kul ding hi. A sang pen ah Parliament sung panin ah maw, ai kei le gambup holimna Panglong a kipan NCA dongin maw tawh, ai kei le NCA sign le sign lo gam nuai mite in amau i thautang, amau i thagui thatang suang tekin dinmun hong lak lo a phamawh dinmun hong tunga le Zogam Zomi a cicite in ah kua suang ding i hiam i cih dongin ah i khinkhai i ngaihsut kholh ding bel a hun tung sim tham hi cih bel i holimna tungtawnin ah kimu sa ing. En hi thute a banin zong gen ding um toto in cin mai na man zom ni in kha le tu laitak current political situation in Myanmar ci ni in ah Dr. Do Khup i analysis tawm khat za ni in, tua khit ciang i hun zong hong sau sim ta ai ciangin ah zial bawl ni ei mah tawh. Dr. Do Khup nang hun hong zang lai ding hong cial lai ngei. Hello, lungdam ei. Moderator pu. In vai tampi tak kikum hangin ah tua thungaite zong amau zong ei sang, kei sang zong a thei zaw tampi om nute na ai zong kei zong hun ngah khit kai manin ah tawm hong gen in lungdam peuhmah in. Tua thungai a tamzaw pen galkap khut, galkap kumpi khut sungah Kawlgam pana khang in ah tua khit ciangin ah US pen a sawt nai lo a tung dan in ah ki tua dan ding kin ah kiseh hang tua hi in ah, galkap ki-ukna pen kithei mahmah ding, kithei kim ding dan suak in. Kawlgam ah i hi le pen minam neu kihi in ah, Christian hi in minam neu kihi in ah, galkap khut sung kikhang in NLD, democracy gam kipan ding, democracy ki-ukna tawh ki ang patpih NLD ki-ukna leuleu pen i galzak bek zong hi pian in tena ei a pan zong. US leuleu pan pen ei minam neu hi hangin ah, Christian a tamzawte omna ngam hi in. Ai zong tu hun ciangin ah, Hira lam, Hollywood lamte, ai kei le gamdang panin ah, biakna tuamtuam teng hong ki-om ciangin ah, ahi, bangci dia a ngeina hong bang nawn lo ci in ah, Zomi pawlkhatte zong i patauh hun ci mai leng maw. Tua dan kihi in ah tua teng kawmkal ah kibuai ngeingai ci mai leng. In i Kawlgam zong tua dan mah hi in ah, dan in ah Zomi in kei hoihsak ah hi, a beisa hun in ah Vice President lui ahi Mike Pence bangin ah a kigen ciang Christian Conservative Republican ci-in ah, Republican Conservative Christian hi lo, Christian hi masa a bulpi, tua khit ciang ah Conservative, tua khit ciang ah Republican ci dan in, Zomite zong Christian i hihna, mailam ah, bangci future life mete, mailam ah, i sih khit ciangin ah nuntakna om lai ding ci-a Pasian a umte i hihna zui in ah Christian i hihna thupi masa in ah, tua khit ciang ah Zomi i hihna mete, Kawlgam bangin le Zomi khit ciangin ah ZCD maw, NLD maw, bang maw khat ci dan in, Kawlgam level a i et ciangin ah NLD pen a thupi pen dan in ah democracy deihte in ah hi in, ahi zong ZCD te tawh piai bet bang election bang hong hih phial ciang pawlkhatte bangin ah NLD sangin ah USDP khawng a thupi sa zaw bang om phial ci dan in, ahi zongin ah, a huampi in ah Kawlgam bup a dingin ah NLD hi in ah, ahi zongin ah i minam party zong om hi, ahi zongin ah Christian i hihna pen, ei thu um mite a pan in ah bangci diam, leitung pen i khualzinna hi a, a sawt lo in ah, i tawntung nuntak nading om ding cih pen mitsuan ngenga a masa i om kei leh thu le la hong pian ciangin a kiawkhalh lo. Ahi zong tua kawmkal mah i minam a ding, ahih kei leh ei i social responsibility, i minam hihna, i kumpi tungah mete, civilian khat, minam khat, citizen mi khat i hihna tawh kumpi tungah bangci thuneihna nei ding hiam cih dungzui ah zong a kikum le a kingaihsun dan suak hi hang. Tua in ah i theihsa dan mah in ah, mihingte pen, Lai Siangtho a tungtawn in bang hi leh theocracy in ah Pasian in ah direct ah hong uk hun om in ah, ahi zongin ah mawhna hangin ah, mihingte in ah kumpi hong gen in ah Pasian in ah zong kumpi, mihing kumpi pia in ah tua mun ah theocracy pen hong bei ci mai leng maw, tua pen mihing ki-ukna dan suak in, tua khit ciangin ah kumpite in thuneihna hong nei, tua khit ciang biakna lamte in ah mete pope cih khawng mete thuneihna bang khawng om toto. Tua khit ciangin ah kumpite mah in ah biakna tawh hong uk khawm in ah church and state pen hong kikhen lo ci mai leng, England bang ahih leh biakna lam ah a makaipi bang a Queen mah hi lai ahi ve maw, by definition a ci mai leng Church of England bang cin. Tua dan a, Protestant hong khan ciangin ah zong, bangci dia suahtakna om nai lo, England pan suahtakna om nai lo, suahtakna a deih, biakna suahtakna a deihte in ah US gam hong sat in ah hong kiphual in ah tua mun ah, Lai Siangtho, Judeo-Christian worldview a cih bulphuh a hong kiphut giat USA gam cih pen i theihsa le nial theih loh dan suak hi. Tua mun hi in ah tua dan mah om. Ahi zongin ah biakna tawh kipawlna cih lo suak taktak a om pen, US dan a Christian gam pen, om khol lo. Biakna nei lote bang hi leh biakna pen freedom het lo, freedom of religion om lo. Biakna dangte zong la Christian biakna dan a om lo. Refugee a sam zong la Christian te mah nasep a hoih zong Christian te mah hi in ah US i a foundation pi pen Pasian a it le biakna deidan lo a a paite dinmun hi. Ahi zongin in ah tuhun ciangin ah Christ secular ci in ah biakna nei lo, gete bang Sen gam cih dan, communist gam cih dan khawng dan, biakna nei lo dan, secular dan in ah pawlkhat ten deih a, amen and ahuimen cih khawng ahi zong mate tuamtuamte hong kipan. Biakna tuamtuamte zong hong pai ta ahih ciangin ah Muslim te, Buddhist te i zak dah ding in ah, Merry Christmas zong cih thei lo ding cih dan khawng. Ahih kei leh White House khawng ah zong, Muslim te i, amau i biak theih nading cih dan tuamtuam khawng, mate tuamtuam ngaihsunsun in ah a sawtna ciang zong, ei Christian te i social responsibility bei a secular in ah uk bek tham lo in ah biakna dangte in ah hong luan mu ciang in ah, US a Christian mi khat i hihna tawh ei social responsibility pen bang ciang hi ding hiam cih dan in ah, ei i Pasian tawh i kizopna pen personal thu pen a tuam hi a, biakna pastor te ahih kei leh pawlpi min tawh sep ding pawlkhat om a, ahi zongin ah Christian i hihna tawh i social responsibility a bang ciang hiam ci in ah, in government in a sponsor a, gentehna bang in ah tun bang ahih leh, biaknate bang in ah pastor te bang ahih leh ke, nu le nu, pa le pa, a kiteng nuamte na letthat kei uh leh na pawlpi ukna pan a cih dong na hong pai liang ding dinmun in ah hong pai ciangin ah tua munte ah bang ciang social responsibility nei ding hiam? Tua khit ciang kumpi in ah tax tawh hi in ah tua tax mah tawh nauphiatna, mithahna a support thei platform te ah Christian te in ah social responsibility ah bang ciang tavuan nei hiam cihte zui hi a, ahi zongin ah tuate mun ah Christian khat hi tawh koici hi ding hiam cih hi zaw a, church and state khensatna bang ci a, kideidan linlian ding cihna hi lo a, kideidan linlian cihna hi le zong Pasian, church i cih ciang Pasian hi a, kideidan lo ding ahi le Pasian om lo cihna, Pasian om lote in ah gual hong zo ding a, tua min ah biakna suahtakna zong om lo ding in ah, Pasian deihdan in ah hih bang tek tham lo in ah, communist te mun mah om ni. Tua in ah Christian te in ah zong ei i ci bang in ah al ding in ah, tu lai in ah leitung mi ka hi kei, ahi zong in ah leitung ah koici om ding, koici aw khat ding na te cih pen Lai Siangtho deihna zong hi a, tawmvei sung i om sung in ah i kumpite tungah ei social responsibility bang tung cih dan zui dan hong suak in. Kawlgam leuleu ah pen Buddhist gam hi in ah, ngalkap ki-ukna hi in ah, minam neu i hih leuleu ciang zong hong haksa kawikawi cih dan in ah, tua teng pen koici ding i hiam cih ei i Christian i hihna tua koi masak zaw ding hiam ding a cih dan ah, Christian hi in ah, Zomi hi in ah, tua khit ciang ah i party te le hong ki-ukpite cih dan ah koi masak zaw ding hiam cihna tungah i om kei leh tua pen i Christian nuntakna mahmah zong kilamdang thei, i minam mahmah hihna zong kilamdang thei cih dan dan hi in ah, a mihingte pen ki-perfect lo, kikhial thei, ahi zongin ah, tua munte ah zong i hih diamdiam ding, church history bang mate pawlpi aw khatna bang i cih ding a i cih dan mah pawlpi le ki-uknate hong kideidan lo lua in ah, gentehna bang in ah tui theh bang a up lai ciang in ah tui a kiphumte bang hi leh pen a paikhialte ci a, bang ci a bung bu le khai bang a mi tampi tak a si cih dan in, cih dan nengneng a doctrine nuamnuam tungah pen thuneihna kumpi neite in ah hong hih ciang in ah tampi siatna nei. Ahi zongin ah tu leuleu ciang in ah zong i upna, i biakna pen hong nawngkaisak zo ding sen ciang dinmun ahih ciangin ah, ei Christian te in ah ei social responsibility pen bang ciang hiam cih tua pen i defense ding zong pen Pasian deihna zong mah hi. Kei bang Peter te bang i hih ciangin ah hong uk kumpite thu mang ding, thu ngetsak ding. Ahi zongin ah ama mun ah a hun a tun ciangin ah mite thu sangin ah Pasian thu ka mang zaw ding hi a cih ciangin ah, hong uk kumpi aw khatte zong Pasian deihna tawh a kibat loh hun ciangin ah Pasian deihna a zui zaw dingte i hi ding. Tua hi ciangin ah i Christian hihna masa a, a zom ah i Zomi hihna, tua khit ciangin i party te, i gam ki-uknate cih dan a i masak ding, i thupisak ding i neih kei leh tu hun a pen i theihsa dan man a hun nunung cih mah i ngaihsut tek dan hi in ah, kim le pam buaina tuamtuam hong om dan hi ci-in ah tua i theih ding. Tua ciang democracy cih pen a perfect hi peuhmah lo hi. In ah mipite in ah a vote zawh le pen bel damdam a hong pai ding. Mipite i thu dan zui ding. Dek a i cihsa dan mah US khawng zong tua dan a i maw, zia hun lai pen gay marriage cih khawng kiphal lo ahi zong mipi pen a deih a tam ciang a Democrat lamte bang hi leh progressive ci-in a hun zui a pen mah kikhel ziauziau mate. Conservative cih ciang kikhel khol lo zaw dan cih dan in democracy ciang mipi vote tawh dan suak in ahi zong Pasian deihna pen a tamzaw vote hong hi lo in ah Pasian deihna pen ama kammal tungah, Lai Siangtho tungah tua dan a kikhel ngei lo dan suak in i deih le i deih lo tawh kisai lo in a tung pan a maw, a tung pan a thuneihna pan a hong pai dan suak in ah dictator ngalkap ki-uk dan hi in ah ahi zong pen amah ngalkap hoih, ngalkap mangpi, a bulpi ahih man dan suak in ah a kip a pil a kicing dan suak man in ah tua pen Pasian i cih pen tua dan hi in ah Pasian pen ki-negotiate ding hong hi lo in deih le deih lo tawh hong kisai hi lo cih dan suak in ah tua hang mah zong i Christian hihna i thupisak ding. Tua hi ciang i minam hihna zong Pasian in ah minam khat mah ah hong koih hi in tua zong pen i mangngilh lo ding in tua khit ciangin ah i ngalkap ki-uknate zong pen bangci dia Kawlgam ki-uknate zong pen a hun zui a zong hong hoih zaw deuh in tua hun sungah zong ei om kha lo. Ahi zongin ah zong hong lem dingin a ngaihsun ing. Tuni bang Min Aung Hlaing bang ahih leh pen constitution zui in ah kong semkhia ding hi. Tua ding a kisemkhia ding hi ci kik cih dan in deng a moderator pute, ED pute i cih dan mah in ah tu hun pen haksa mahmah bek tham lo In ah, UN ah pen a beisa hun bang ah, ahih leh Security Council ah pen Sen le China in a veto zel in, ahi zong tu in ah, ICJ cih khawng, ICC cih mah bangmah hong om kei in, President Trump hun lai dan ahih leh tuate pawl khawng pen aman a visa khawng ban in ah deih vet lo cimcim ai leng, ahi zong in ah tua Democrat lamte in amau pen one world government ci mai leng, UN khawng bang khawng le tua ICJ cih teng a thupisak namte hi a, kipawlkhawm ding a semkhawm ding in ah, kei a cih om tuan lo mate. Cih dan nung lamte ahi ciangin ah zong hong buaipih zaw deuh ding, Obama hun lai zong hong buaipih deuh. President Trump in zong Kawlgam zong telkhol kei le zong kilawm lel lai ciang, ngawlmawh khol lo lel lai ciang a senpipi. Tun ciang ah hong ngawlmawh bek tham lua, Secretary of State bang pen Kawlgam hong vei lua kisa mate, hong pai zel hi in ah, hong tel mahmah thu khat hi in, ama mun in ah tun zong statement tuamtuam khah khin cih dan in ah hong baih lo ding dan suak in, tua zong a theih ding zong thei uh le zong kilawm maw in, i Kawlgam dinmun zong cell phone zong a kinei thek in ah, zia hun dan pan pen kibang lo ding. Rohingya vai bang hi le video kizaih tawh bang tawh hong piang in, tun ciang pen tua bang sem le pen hong lem khin lo ding dinmun dan hong suak in, tua pen damdam in ah hong kin negotiate ding in ah hong lem toto ding in ah, lamen ing kei i muhna a maw. Tua hi in ah, tengai cih dan democracy hong perfect kim lo i theih dan ah NLD ten zong hi LGBT right khawng zong pen hong thupisak toto ding in, LGBT zong mihing hihna tawh pen a kumpi in ah zong simmawh gawp ding cih zong hi tuan lo, Christian ten zong simmawh tuan ding hi tuan lo. Ahi zong in ah amau in ah LGBT right pen i Christian right ah hong leh hih nop kik ciang ah en zong i lehdo ding pen i Christian te social responsibility suak hi. Amau i hihna cih dan in LGBT khawng ahi zong bang, lal democracy, Democrat te i amau i social agenda pawlkhat bang ahih leh tuate a zui lote pen bel hong boycott gawp mente, Fox News bang zia hun lai bang ahih leh tansi in ah sandah piah zel in ah cih cih khawng, a company, a talk show host te pawl khawng i a sponsor te khawng boycott gawp cih dan tuamtuam mente. Tu in ah President Trump bang ahih leh amah zong pen 100% man hi cihna i sam lo hang a, Twitter khawng bang khawng ban gawp cih pen bel ahi Democrat lam a liberal lamte pen a strong mahmah i cia, vai khat peuhpeuh hi leh lem mahmah i cia, tua in ah hong gual zozo dan suak hi in, tua mun ah pen zong Christian te, conservative te in ah zong bang ciang in ah ei social responsibility in zang thei ding hiam cih i mangngilh het lo ding in ah, i US gam ahih kei leh Judeo-Christian worldview a len a gamte pen mi zong a hualkhamte hi a, zong leitungah mi ut pen na gamte zong hi a, tua teng pen bang hang hiam cih leh Judeo-Christian worldview mate, Christian Judah te i updan biakna tawh suahtakna gam awkhatte hi a, tua teng gam teng mah in ah Second World War hong zawh khit ciang in ah UN zong hong phut a, tua teng mah in hong makaih man a leitung pen a nuamnuam lai hi a. Tua dan in ah, Democrat te agenda dan in ah, secular in ah, ahih kei leh Hollywood lamte pawl khawng mate, Lady Gaga cihte pawl khawng i makaihna nuai ah om ahih leh pen gam pen sia deuhdeuh ding a, leitung pen sia deuhdeuh ding in ah, tua pen lem lo ding. Ahi zong Christian hihnate in ah mangngilh lo a, i social responsibility mangngilh lo a, ahi zong in ah i kumpite, tu laitak in ah President Joe Biden zong thu ketsak in ah om ding. Ahi zong in ah Pasian deihna tawh kituah lo munte ah Peter dan mah in ah mite thu sangin ah Pasian thu ka mang zaw ding hi i cih nading in ah, Zomite in ah zong i Christian hihna bulphuh in ah, i Zomi hihna a nihna hi in ah, tua khit ciang in ah i party ZCD, NLD te hi in ah, i leitung a tawmvei i nuntak sung in ah tua dan in ah i gamtat ding cih pen kei i muhna hi in ah, thu le la pen hong pai den ding a, leitung a tawmvei i om sung in ah, ahi zong in ah a tawntungna mun a ding in ah, tawntungna mun a umte a ding in ah hi leng pen lungkham luat ngaihsut ding hong hi lo hi ci in ah tua kei muhna hi in, mihingte in ah democracy kideih, ki perfect in ah ngaihsun, ahi zong pen perfect lo, a perfect na mun pen bel Pasian kiang le Pasian i thuneihna nuai bek hi cih tua teng tawh hong gen ning ei. Lungdam ei, moderator pu. Lungdam ei, zang nop mahmah ei guai. Ci thu theihna khang mahmah ei tuni. Dr. Do Khup ahi zong, Pu Suanpi ahi zongin, theologian point of view bang zong i thial mawk le kilawm in, Pu Suanpi in ah secular point of view bangin zong nong gen uh ciang, A lang a lang a hong ngam kham sak kei uh cin. Tua na gen thute uh bang lai tawh script tawh om suk hen la, deitak study kik pha leng thu tampi a kimu khe a ki en lai a kikhinkhai thei ding suakin manpha sa ing. Ina langkhat ah theologian ci ding maw, biakna lam pan, ya, Dr. Do Khup in hong hanthotna mah tawh leitung a cidam lai, ai kei leng ta Pasian leitung cidam ding in hong koih lai sung teng nuntakna tom ahih manin hun nuam i ngah theih nadingin, ahi kei leh leitung khantoh nadingin bangbang hi leh a diakin hih Christianity ai kei leh Tapidaw mah tawh upna Christian life lamah a nungta ai kei leh thu um mite in a masa in ah, dena ama kammal social responsibilities i cih mah tawh, tua khat zong a hoih peuhmah hi. In biakna siksan in i gam ukna pen thukhun va bawl ni cih hi kei in, i gam kimakaihna le i gam kalsuanna ah i biakna lama ei i Christian value ahi zongin thu um mi khat i hihna tawh i social responsibility pen i lak loh a phamawh hun hong tung veve hi cih lamin ah hong gen in, thupi sa ing. Tua khit ciang Zomi i hihna le minam kician, minam diktak khat i hihna tawh i minam mawhpuak pen i lak loh phamawh hi. Tua khit ciang i gam vai, party vaite hong zom ding hi ci zong vaikhakna le thusunna hoih mahmah khat in ngaihsun ing. En Lai Siangtho in ah hong uk kumpite thu na mang un a cih hangin mun khatkhat ah Peter kipan en hong uk kumpite a thuman kei a le thuman na mah na din loh phamawh hi cih zong hong lak hi. Kei zong hih ci bang khat commentator khat, lai khat sim kei khangin ah tampi takin hong uk kumpite thu na mang un cin, ahi zongin hong uk kumpi a cih pen bang hiam cih pen kuamah in kan nawn lo hi. En tua hong uk kumpi a cih Lai Siangtho in category khat na nei in ah, mipi a ding a sem, mipi deihna tawh a kalsuan, mipi a dingin ah lungduai thukhual maw cih pen kumpi hi, kumpi ama i sathau nilh kumpi hi cin. 1988 a kipan na a kiteng galkap kumpi bang bel hong uk kumpi ahih manin ama thu mang un i cih pen a na kikhial mahmah hi. Tua ka lai sim khakna a hang pen tua pen kumpi hi zenzen loin thauvui thautang thagum thatna suanga kumpi thuneihna a sut guta buluh hi in, tua pen kumpi hi lo hi. Ci na, en, kumpi cih theih nadingin hong uk kumpi thu i man theih nadingin tua kumpi pen Lai Siangtho in a ciangtan kumpi dinmun ah a sem tak ding uh hiam cih pen a diakin Tapidaw te i sittel ding hi cih khat tua khat hong musak in, thupi sa ing ei. En lungdam, en i khum nadingin ah bangbang hi leh tuni hih ci bang holimnate i neih theih manin ah nakpi tak hong lam hi tak a comment tampi tak hong pian. A nunung ah Zogam, Zomite a dingin ah i deihsakna mah zong kitun tek Pu Suanpi in zong Zogam le Zomi a ding mawhpuak nei lai hi hang ci hong pulak, Dr. Do Khup in zong i minam a ding zong mah tawh i Christian value ai kei le social responsibility i neih khit ciang i minam a ding zong responsibility nei hi hang cih mah hong tun in, en tu lian laitakin minam a ding ci ning, ai kei le Zogam a dingin na mapanna inn lam panin ah kong zing ai zakte denin zong update sa mangin ah, en tua ka zakna khat a dang khat lai ah tua Kawlgam i Kawlgam political kalsuan zia election ma ciangciang ah gambup kilem nading le NLD pau le democracy federal gam lam theih nadingin ah bangbang hi leh thu kikupna kinei toto ah a nunung pen a thu kikupna dutiya, 21st century Panglong tatiya a si uh hiam aw kha a nunung a thukupna ah hih maban pen a kah a kik a, a kah kumpite in ah zom to ding. Tua mun ah ama i mubawng framework mah tawh tua pen a puahpha ding, tua a na kikupna tungtawn in ah UPDJC te mawhpuak cian UPDJC sungah agenda a neihna sungah thu tampi tak na sungin tampi tak pass te hang pawlkhat a na pass loh khak nai zawh loh, Dr. Lian Mung Sakhong te khawng in zong thu a na sun uh ahi. Hih minam, gamke minamte ci ni in ah, tainate in ah amau i self determination ngah theih nadingin a gam uh a ki-uk zia ding, state constitution ci ni in gelh dingin tua pen gelh tek dingin, gelh theihna thu khensat dingin, hong gelh dingin, puaklut ciak ding ci ni mah. sungkhawm ding ci hi. Ahi hang tua lian gelh ding lian thukensatna ngah zo nai kei uh in, ahi hang sawt lo in ah tua motion pen hong paito lai ding hi in ah, ei Zomite lam in ah Zogam i cih kankan maw taw, Zogam ngah kik mateng cihte pawl, i Zogam a ding cihte pawl, Zogam a ngah lian self determination a ngah ding hi leng e, tu le tu in i kivaipuak zia ding Zogam Constitution ding i ready na hiam ci in ah, a kua kua kidong hi leng kuamah bel ready lo hi ci. Zo ZIUSA a kipan i bigal khat panin ah i lunghihmawhna tawh zong kiban zo nai tuan lo. In ahi hang ka zakna khat a lung a lawphuai thu khat ah, tua Zogam makai dingah i teel thakte in amah initiative lakna zong hi kha thei in, cin a neng a tawng in bel thei keng in, en Zangkong a mipil misiam pawlkhat na cial in, Zomi State Constitution maw, Chin State Constitution maw cih lian a neng a tawng in za keng in, ahi hang Zogam ci mai nin, huampi dingin gen ni nei pau in ah, thukhunpi ding pen gelh kipan ta ung cih khat lawmte tung panin za ing in, tua mah bangin ZIUSA hi ta leh, leitung bup minam khawmpi ah, 2019 Kuala Lumpur i bawl Zomite minam khawmpi sungah i thukhensatna ahi Zogam Constitution gelh ding vai zong tu kum thak a kipan khuahun tawm khat hong kihong zaw deuh tawh kibang ahih manin mah kipan ding kithawi ta hi cih zong, tua zong good news ci ni in ah, a lawphuai a kuamah peuh in pankhop ding hi in cin, tua mun ah challenging khat in Zogam i cin koi teng hiam, a geographic bek hi lo maw ta, en a thuneihna Zogam Constitution cih ciangin ah a beisa hun a KIA te bangin independence ci in ah Zogam pen suahtakna gam ngah theih nading a thukhunpi a khun sawm i hiam? Ahih kei leh nikum 2020, 2019 ciangciang a social media hi ta leh, kongzing hi ta leh, a diakin Kawlpi Tedim khawng a minthang ahi Zomi State a kici, Zomi State ngah nading a tua constitution ahi hiam? Ahih kei leh Chin State sunga Zomi hing a kici zawdeuhte a dingin ah constitution cih khawng pen challenging, bangci ding hi a, topics vive hong hi in cin, hih thute vai lianpi ahih manin, en den ah, Pu Suanpi ahi zongin, Dr. Do Khup ahi zongin ah, i minam vai mawhpuak a nei a kuamah peuhmah in ah pangkhawm a i sepkhop loh phamawh hi. En mi sepna teng, mi i khekhat teng, tua in tua ci, tua in tua ci, lawmlawm ci a, Kawlte pau le ui phan a, a ginat lohna, a picin lohna teng i gengen sang, ken ka hih thei hi, ken tua ci hi ing in. Zogam a dingin ah, Zogam Constitution gelh nading ken pilna tua zah ning in, ken tua zah hong sik ning cih mah tawh. Tua khat pen a kia thakin ah kihanthawn ni in. Biblical Zomite sung bang a bel bangbang hi leh, a diakin ko US bangah tutung US hi ZIUSA talk show te tungah kong share nop khat ah in, tulian laitak dena ka gen sa mah bangin ah Zogam gamgi tawh kisai kilunglut peuhmah in ah 1938 gamgi mah zong kikaisuk kei in ah ka screen share nong muh khak vua leh US gam in bel, US a om Zomite in bel tukum sungah ka calendar sung vah Zogam gamgi pen hiah ka mouse tawh suaksak in ah hih a beisa 1938 ah hi zenzen kei in a gal suk pek a, hiah Tuikangpi dong ahi hi cihna dongah a na kikhung khin ta hi in ah. Hiah ZIUSA talk show te ing muhpih ding, US gam sungah bel mun khempeuh a kihawmkhia khin hi in ah. Zogam leitang i cih pen a khungah, Mawlaik ahi zongin, Tuikangpi dung ahi zongin, Chindwin gun dungah Tuikangpi West Bank sungah a gam, Namgim khukte ahi zongin, hih sungah Kawl Kalewa a cih gunkhawm i cih ciang dong khawng pen Zogam hi ci a, a na khungkhung ta hi ung ei ci tua. Hiah ZIUSA talk show te tungah hong hawm ing ei. En bangbang hi leh tuni i thugenna, i kikupna thangah huai, lungdam huai, thu tampi nuah zong holim thei. Ko hong kikum nungin no thu na khin khai un la, na khensat un cih tua a kivaikhak hi in. We discuss, you decide cih mah bangin mah tawh. In hih pen holimna ahih manin, i discussion te, ZIUSA i sandan hi lian lo, ZIUSA i ngaihsut dan zong hi peuhmah lo, ko a kum a mimalte i sandan le muhna le ngaihsutna hi cih, ngeina mah bangin tua hong pulak hi ning in. ED Pu in ZIUSA kipawlna mabante hong pulakte bel tuni tuhun laitaka ZIUSA kipawlna i mabante hi cih tua thu kician ahih kei leh press conference, press statement i cih tua a nunung pen hong gen ning ei. ZAS Talk Show hong en live a hong en lai a kuamah peuh, laizom u le nau kuamah peuh na vekpi tung uah nakpi takin lungdam. Hong en lai dingte tawh zong lungdam khol. Tha nong piak man un lungdam. Comments tuamtuam mah tawh, thu hoih ahi zongin, kithu kimpi lo ahi te ahi zongin mah tawh nong kupte zong lungkim huai sa ing. Hih ci mah suakta taka nong kuppihte uh zong tha ngah mahmah ung cih tua a nunung pen ah hong gen ning in. Tua mah bangin tuni a ka seppih Dr. Do Khup, Pu Suanpi ahi zongin ka nupipa U Joseph Lian Bawi tungah, na vekpi tungah nakpi takin lungdam ei guai. A kik ah kimu kik ni in, hanciam in mapang khawm ni cih tua teng kei lam pan hi hen o, lungdam ing ei, mangpha.